Siacun chun tuchun ka van cawnnak kan thok pah hna kan thok pah hna lai i hin keimah nih Bible ca relnak rak nei lai. Hin Dingdi pa nih Pu Bawi Thang nih thla kan campiak lai kan thoknak. Mah nih cun praise worship nih hla kan sakpi lai. Ka van kan peh thluahmah ko lai i ka hin kan siapa nih dinh caan le vei zong kha van kan zohpiak te a kan zohpiak te lai. Cun ka le hin zanriah zong an timhtuahmi um i mah zong cu hmun khat te ah kan ei lai. Tuzan lei cu duhsa tein caan kan hmang hna lai. Rawl ei pah zong hawikomhnak kan nei te hna lai. Ticun caan kan hmang hna lai i hmasa bik ah hi bantukin nihin ni tiang zan zan in nunnak lam ah kan hruai, a bia kan thiang a kan phanhter i a bia cawng kho dingin nunnak lam ah kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha si ko seh. Vawlei cungah hin rian kan ṭuan lai i ti usalaw kan thih hlan lo tiang kan ṭuan lai. Kan ei kan ding lai, kan thih hlan lo chung ei le din herhmi kan si. Pathian caan kan pekmi zong hi kan thinlung damnak ding caah, kan zumhnak Pathian he kan i pehtlaihnak ding damnak ding caah a si. Cucaah cun tutan zong ah hin fakpi kan thinlung innka bawk ong buin caan pe hna usih ti kha van sawm kan duh hna. Cun ding dipa kha hmai a rak chuak lo, keimah nih Bible ca ka rak rel ta lai. Rom a ngan pariatnak a hme panga in ka rak rel lai. A minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih an duhmi nih khan minung sining nih a duhmi a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chim hna ning in a nungmi cu thlarau nih an duh ning khan an lungthin cu a uk hna. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih a uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo. A ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo. A minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Thlacamnak. Cam hna usih. Hallelujah. Kan dawt biktu Bawipa na min thiang thar si ko seh. A sunglawi tukmi caan ṭha sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm. Na min thiang kan i thangṭhat. Atu zong Bawipa cawnnak kan awt ṭhan cang lai. Nangmah nih Thlarau Thianghlim lam kan hruai. Kan ca dawnkhantu Satan rianṭuannak thil ṭhalo vialte kan teipiak. Kan nunnak sining vialte, kan caan vialte nangmah kut thiang chan Jesuh min thla kan zam biakmi ka Pathian nung. Amen. Siseh, hlasatu pawl kha van kan sawm hna lai, kan zapi tein dir bu tein hla kan sa hna lai, kan thinlung innka kan hong hna lai, thangṭhatnak hla kan sa lai, cun Pathian bia in kan rak peh ṭhan te hna lai. Atu bantukin amah thangṭhat ko-nak dingah caan ṭha caan sunglawi an pe ṭhantu hmasa bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi kan zaten kan dir hna lai i vancung member timi hla in Bawipa thangṭhat in kan sawm hna. Vancung member. Vancung member kan si. Kan. Hallelujah. Vawlei nih harnak an pek lai. Vawlei nih harnak an pek Siseh ṭih hlah u ka tei cang. Ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei ah. ti khawh lo le hri peh ning kha na thiam le maw? Cu hau la lo kha tu zoh pah ve ko la. Kha tuchun zongah cawn kho dingin Bawipa nih caan ṭha kan pek caah min thang ṭha ko seh. Kan ṭhut ning hai ṭhek tuk i hi hmailei tlang nih a lawngmi ha pam tuk hi. Cucaah khi ka lei kha van i fonh ta u hika te hin si khawh chungin biaruah tein kan i ruah lai caah hin te sianginn cachimh bantuk te kha si lai i thawngṭha sermon bantuk pi kha si ti lai lo hi. Ka PowerPoint kha nan ti kho lai maw? Oh, khati deuh te khan van i fu na la te. Mah lila zong cung tuk um hmanh ka duh tuk lem lo. No, ka hrawng deuh he kai za lai. Nizan ah sermon kan thawkmi cu thlarau mitvannak kan neih hmasa lo ahcun kan nun a buai, thinhan lo ding a hang, hmuh ding kan hmu lo, theih ding kan thei kho lo timi kha sermon kan thawk cang. I cucun Thiang Thlarau bawmhnak tel lo cun ral zong a ṭha kho lo, sual zong tei khawh a si lo. Kan sual kan palh zong khi a kan hmuhter kho lo. Cucaah cun hi a zei paoh a si ah tuchun thaizing cawnnak caan caan hnih nan neih ko caah hin hi nihin ah hin zumh a hmaanmi zumhnak le cucun hrinṭhannak le Pathian fa sinak kan chung i Thiang Thlarau chingchiah kan sinak tiang kha cawnnak kan van nei ta rih lai i cu hnuah tuzan in thaizing in a Thiang Thlarau pi kan chung i kan comi kan fian hmasa lo kan neih lo bu cun khi nunzia kan i forh len zongah khin minung zuamnak a si le minung zuamnak cu san a tlai lo. A Thiang Thlarau bawmhnak pi kha kan herh. Cu ruangah cun tu zongah khaka lei kap hoih khan kan van cawng lai ti kha van chim ta duhmi si. Kha Pathian fa kan sinak le khamhnak kong ah hin mi tampi keimah telin kan rak ruah palhmi tampi um. Cucaah hell mei hi zeitindah ai thawk i zei hrangah dah a um i zei bantuk dah hell an tla lai, zei bantuk dah van kai sila ti zong hi kan cawhpolh viar. Cucaah hi mino nan tam i kai lawm ngai. Mino tete hi Pathian bia khamhnak fiang deuh vak lo i khi Khrihfa ṭha ngai si olte. Tuchun kan cawnpiakmi hna hi nannih sin cu vei hnih ka ra cang le ka chim ciami zong kha i nolh pah len ko lai. Zeicahtiah khamhnak kong hi cu chim ning te hai khat peng ko i a philh lei tu nan ṭhawng tuk ve le tampi nan philh ve cang ko la ti zong kha ka van ruahmi te si. I vei ah sual ai thoknak hi Eden dum in a si lo. Eden dum khi can hnu pi kum tam tuk a rauh hnu ah a si. Kha a hram in kan coih la mu. Khi vancung khua ah Lucifer timi pa hi Bawipa nih ai sermi pa amah thangṭhattu dingah ṭha tuk khi ka lei khi lang kho ve lama tu lei mer lengmang ka khi ka zoh khawh la le maw nan nan biakinn a ṭha nan screen ai dawh tuk le a lang ning a fiang tuk cu hi A dang khi cu vampang hna an kah tikah fiang huaha lo vei khin um tawn le si kan i laklawh ngai. A hlan ka rak fiang lo te nan thlen nan fim tuk. Chimh nan ngaih ah nan ṭhang thluahmah ko la. Chimh zong a ngai hlei lo mi an tam tuk le to. Si sine seh kha. Hi lai thoknak le hel tlak in ka thok la le van kai ning kha fiang la maw? Remote control kai tlaih la maw zeitin kan kha kan tlaih la? Thi ka le kan bawmh hau te. Okay. Kha si ahcun hell tlaknak a hrampi te kha ka van chim ta lai i cu na fian hnu ah a pin lei peh kha ol te la. Tuchun kan cawn dingmi hi kan chung i chungum thlarau kan co ding tiang kha si lai caah hin chungum thlarau khamhnak fiang huaha lo zumhnak hmaan a zum lomi sinah thlarau chingchiah kan si kho lo. Tu ah zumtu member ah kan i cawh dih. Member a lutmi vialte hi zumtu kan si dih lo. Zeicahtiah a zummi paoh cu van kai bak a si cu Johan a ngan pathum he 16 ah hi Pathian Fapa vawlei ah a pek a zummi paoh cu zungzal nunnak an nei ti a ti caah member vialte van kan kai la maw van ti te kai hlah ti kan fiang hoi. Cucaah zumhnak hmaan kan timi te hi a um i cucu vancung khua khin Lucifer Pathian nih ai ser. Thangṭhatnak rian a pek. Cuti thangṭhatnak rian a pek i aw Bawipa thangṭhat cuahmah lio ah cun hi Isaiah Bible zong kha i kau pah u law rel ding ka timi paoh kha nan van rel tawn lai maw? Isaiah ngan 14 a hme 12 ah Lai Bible ah cun Babylon siangpahrang deirel arfi ceu tiah a kawh. Hihi sual i tluk hlan min. Cun Bible dang ah cun Lucifer ti bak ah a ṭial la. Atu rualuk Bible leh tharmi ahcun Lucifer in a van ṭial cang. Mizo Bible zongah Lucifer ti a ṭial. A min a si. Sual a tluk hlan ah cun arfi ceu bak i ceumi Jesuh kha tluk dengmang. Jesuh changtu bak khi si. Cucu Pathian nih zeiti Lucifer deirel arfi ceu cu hlan ah cun mi vialte cungah na rak um i asinain atu cu vawlei ah hlonh na si cang a ti. Zei ruang ah kan hlonh kan ti ahcun na lung chungah hin in your heart i rilru ah cuan ka todenh ka cawi lai Pathian tluk ka si lai khuadawm cungah ka va ṭhu la timi khuaruahnak na nei e a ti. Cu khuaruahnak a neihmi te a thinlung te i ai semmi te cu Pathian nih a hmuh i vulei ah a hlonh i vancungmi cheuthum cheukhat ai tlakpi tikah hi hna caan dongh tikah an umnak ding hell mei a ser colh. Kha zoh law, hell tlak kan tim le hell mei zei ruangah dah um kan ti ahcun Lucifer nih zu ding lo, lainawng lo, nupa sualnak tuah lo. Kannih cu sualnak tuah poah hell kan tla la timi kha hmaan lo cu. Sualnak a tuah bak lo le a lungchung te a khuaruahmi te kha Bawipa duh lomi a si tikah a lungchung sual te kha dan a tat i hell tla dingin a ti. Cucaah tuu le meheh ṭhen kong zongah hi Matthai 25 hme 41 ah meheh lei keh lei ummi cu vulei serka in nan hrangah timhtuahmi hi Lucifer le a vanmi hna kalnak ding mei ah va kal u ka ti ve te hna lai tiah a ti. Minung caah hell mei ser lo. Lucifer le Vancungmi pawl vulen tlak tikah Lucifer kha zei Satan ai cang i cun a vanmi vialte kha khuachia le khuavang ah hin an i cang. Vancungmi cheu thum cheu khat cu rel cawk lo an si le nangmah le keimah a hrawh dingah an rian biapi bik an chiah. I cu tikah kha dai ṭhan maw? A hla kha van lanh ta ko la PowerPoint ah khan van ka chiah te ko. Cucaah Pathian nih hell a thlakmi khi Lucifer a thinlung i a ruahmi te kha a si. Kha cu lio ah Eden dum ah Pathian nih Evi le Adam a ser hna i amah mui loin cu lio ah cun Lucifer a si ti lomi Satan cu a va kal i Evi kha a bia in a va hlen. A hlenmi cu nan pa Pathian nih hi tluk dum thei vialte hi tluk a ser komi ei a siang lo maw? A va sual ve, a va khiar ve. Kha Bible um lomi fiang deuh nan ka chap la maw? Tiah a Pathian kha soiselnak bia phun khin bia hal. Cu tikah Evi nih le a duh tuk i e si hlah ka pa nih cun a sian tuk te a lai a chia le ṭha hngalhnak kung lawnglawng khi ei hlah a kan ti khi nan ei ahcun nan thi lai tongh zong tawng hlah a kan ti a ti nan thi lai timi kha Satan nih zeiti nan thi lai lo ai kalh colh bak hi mu he Pathian biatak nan thi lai ai palh kho lomi nan thi lai Mihlen hmang pa Satan bia nan thi lai lo. Pathian bantukin pei nan fim la cu a ti i cu bak ah cun aw kha sual a luh ning te kha van tlai kho ta ti ka duh tuk. Evi nih ei lo ding kha a zoh zong a zoh bal lo. Satan nih a fim zirnak in bia a van ronh bak ah khan a thinlung ah zeite khi dak a cawlcangmi te um le o thih lo sila fim si hoi cu khoi ka zoh hnik la ti le a mit in a hmuh e a kut in a lawh i a ei i a vapa zong a pek ve ti kha sual tluknak hrampi ah kan hmuhmi si. Kha lio te khan Evi le Adam nih thei an ei bak ah sual ai thok a si fawn lo. A lung chung te khan ai thok ve cang he. A zoh bal lomi hme cu zoh a duh cu. A tuah bal lomi hme cu tuah duhnak a neih cu hi. Tuah hlan ai thok diam cang hi aw. Cucu Satan bia ai lun bak ah khan zei kan ti lai Satan chung i ummi sual a ci kha ro bantukin a co. Kha khoi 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 ngun pa chairman hi na phun zeidah si kha fan ai khup ngai zei ruang dah khup ngai na si Na cawk ma? Na pa, na pu, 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 khup ngai hrin nan si cah khan ro ah na co. Ka duh lo ti zong ngah lo, cawk zong ngah lo, ka hlonh la ti zong a ngah lo. Ro bak ah co a si ko. Kha, cu ve bantukin Lucifer sin i sual ci a chung ummi te kha atu ah Satan nih kha ci te kha a bia hmangin Evi le Adam ah a ronh hna. A mak tuk, a mak tuk a hi. Cu a ci te a ronhmi pohpoh cu hell tlak a si. Kei cu ka pianthar harnak hi hi sualnak na tuah cun hell na tla la timi cawnpiaknak hman lo ah ka rak ṭhang sual le dawh. Khi khawh lei ka kai tiang hi engineer kum ruk hna ka kai. Zu ding lo se ei lo i si vua lo tein van kai kai timh ruangah khan sualnak ka hrial. Cu Bible ka van zoh ṭhan tikah kha lei kap kha a si lo ai. Kha ṭha tein ngai law hi khoika khua me si kha khua pakhat ah an bu si lomi nungak no te hong a pum ve cu Falam lei. Tu bantuk ka cawnpiakmi te kha ngaingai la aw a thinlung ah khin si a pemh tuk a fiang tuk le Bible ka cawng la a ti chawlh le tu kha tu zong kha sailo te pal nih chawn cuahmah le maw. Cucaah mino kha rak ngai rih u law khoi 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 remote cu ka lei khin nan tlaih la te kha tang deuh ah van kai ko ne. Tang ah van ṭum, tang cu kai si lo te tang ṭum. Ṭum rih, ṭum rih. Khi cu hla kan sak te ding an si, ṭum ko rih. No kha tu nai te Isaiah te kha van van tang tuah. Kha Isaiah 14, 12, 13 te van rel dih te kun nan zapi tein Lucifer. Kha a za. A thinlung chung a chimmi le a ruahmi cu Pathian ka tluk la, ka tei la, ka todan ka cawi la ti kha panga a chimmi te um. Keimah, keimah, ai, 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 vei nga bak a chim. Cu e a chim, a chim lo, a lung chung in a ruah. Cute cu Lucifer timi hi vancungmi thangṭhattu tinak Satan an hlonh hnuah ralchanhtu le dotu tiah an ti. Internet ah ka kawl le Bible cawng pastor te pahnih nih si ai palh le remh te hna hnik seh. Internet ka kawl le Lucifer i zeitik ah thla vule an rak hlonh timi internet ka hmuhmi te cu tang khi si khi. Lucifer's fall to earth before the creation of the heavens and earth. Van le vulei ser hlan, minung ser hlan ah Lucifer cu vulei ah a rak tla cang ee. Kha cu tikah zeidah a tuah? Pathian le ka do kho lo a ti. Pathian a doh khawh lo tikah Pathian nih a fa bantuk i Evi Adam ai sermi hna hi zeitindah ka hrawh hna lai ti lawng te hi a khuaruahmi si. Kha next ah van kal tuah. E tuna van hlen ning te kha si. A zoh bal lomi bak kha zu a zoh bal lomi te kha zeidah lawh hnga timi thinlung a din hlan ah zu duhnak thinlung a sual. Zahan ah ka chim ti nawi na thlet ahcun a nawi chuak la a nawi kha khoika thlo um na thinlung ah na ruah cia khate kha hel tlaknak a si cang. Ro ah kan comi sual hi hel tlaknak a si i kan tuahmi taktak sualnak cu hel tlaknak si ti loin Pathian lawmhter lo i thluachuah pihnak a si. Kha next ah van kal rih tuah. Kawl holh i ka ṭialmi te khi Kawl holh thiam paoh van rel te ko. Lu A va ṭha ve siaci zu tan nih tikhin a leh. Kawl holh thiam lomi angun Kawl holh thiam ma? Thiam lo, mawh lo. Kha Kawl holh a ṭialmi te cu Rom ngan panga hme 12 ka zul u minung vialte cu sual an ngeih caah thihnak ah an phan dih lai. A pit lo daw ciong a ti lo. Sualnak an tuah ruangah a ti lo. A neih in an rak neih cang. Evi le Adam sinin Lucifer nih a ci in a ronh hna. Kei hi Zathang phun ka si. Zathang ka fale nan um len ti ka theih. Zathang ka sinak cu hrinnak in ro ah ka co. Cu ve bantukin Evi le Adam fa vialte nih hi sual timi hi ro ah kan co le a neih in kan neih dih e ti kha ka van chim. Cu ruangah kha lio te khan hell mei cu um diam cang. Hell tlaknak a ruang kha kha si. Next ah van kal tuah. I hmasa zong ah khan kan piah pah hna. Hi nih na van fianter lai caah hin ka duh. A ci te khi a sen ka tuahmi khi ro i kan comi sual a ci. Lucifer thinlung ah a rak um ciami a ci te kha Evi le Adam chungah a ci ah a vai sem i an hrinmi vialte a ci in hrin kan si dih. Ka duh zong duh lo zongah zathang ka si bantukin na duh zong duh lo zongah sual ci in hrinmi na si ve i ti kha kan chim i cun a kung khi misual a cunglei theitlai paoh khi tuahmi hi mithah lainawn zudin sa ei nupa sualnak vialte ṭhalo vialte khi a theitlai ai pehtlaimi si ko nain ai dang a ci khi cu minung mit in kan hmu kho lo Pathian lawnglawng na hmuh khawh pakhatnak a tlai khi cu kan i hmu cang cucaah a cunglei a tlai paohpaoh khi Bible holh ah zeitindah an kawh lai sualnak silole sual theitlai ti an kawh a ci hi sualnak an ti bal lo theitlai an ti bal lo hi sualci tiah kan kawh tuah lai. Hi biza a pit a timi te a neih kan neihmi kha sualci mirang holh ah van fiang la a ci paoh khi S-I-N singular form na ṭial lai i a theitlai tuahmi paohpaoh khi plural form S-I-N-S in a ṭial te lai. Kha ka zul u. Sualnak tuah ruangah hell tlak a si lo. Ṭhatnak tuah ruangah van kai khawh a si hlei lo. Sualci kan ngeih ruangah Pathian thin a hung i hell tla ding kan si. Hell tlaknak kha lei kha si ai. Hell tlak ning na fian hnu lawng lawng ah khamh tlau le tlau lo zong na fiang la van kai ning cang zong khi na van fiang te la ti kha ka van chim duh ca hi te hi a hram kan van bunh kha next ah van kal tuah. Cungah khan van kir rih. Hika khi cu dangdang ka chim hnu an kal lai maw? Kha nan Bible ka u. Efesa ngan pahnih a hme pakhat in pathum. Efesa ngan pahnih kha Bible study Bible van ken vir ding si lai maw? Kan fale zong kha Bible van kenter tawn hna thaizing le bang ahcun maw? Thingkung tu kha van ka piah kho rih. Kha Efesa ngan pahnih kan hmu ma? Kha kan dihlak awthang pin kan rel tuah la maw? One, two, three, rel u. Kha i din rih u, nan Bible khup hlah u. Ka zul u, hlan lio, hlan ahcun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei ah nan rak thi. Minung hi thlarau nei in ser kan si le kan thlarau a thi kho lo. Thlarau kan neihmi a thi kho lo maw? Nan thlarau lei ah nan thi timi cu hell tla ding nan si a ti duhmi he khin ai khat la. Hlan ah cun a ti. Cucu zei Eden dum lio ah cun tinak hmete. Nawl nan ngaih lo ruang cu zei Pathian nih ei hlah timi ei kha nawl ngaih lo. Pathian duh lo ning in nun le tuah kha nawl ngaih lo. Cun nan sual ruangah a van ti ṭhan. Sual cu zei Satan duhmi tuah kha sual. Pathian nawl ngaih lo le Satan duhmi sual tuah a van i fonh tikah hi Pathian nih thlarau lei ah mithi nan si ti a ti. A tang kha van rel rih u. Kha a van fiang thluahmah kha. Cuticun nan si hnuah a ti, thlarau ṭhalo duhning tu khan nan nung i an uktu hna amah kha a si cang i a van ti thluahmah ai. Kha a tang kha van rel law law ko hme pathum tiang kha ka duh. Amen. Kan i chuahkehpimi a neih i kan neih ciami a ci kha kan neih ciami phun kan sinak te kha khati khan kan nung i midang cio bantukin kannih zong Pathian thinhunnak a tuar ding kan si dih e tiah a ti. Pathian thinhunnak tuar ding kan si dih ai. Hi kan rak simi zong kha chimtu kan nei lo le Pathian thinhung lo ding in tiah thil ṭha tuah kan rak i zuam le keimah lila zong maw. E kha Bible kan van rel tikah ti khan a chim ai. Kha si ahcun biahalnak um lai maw? Pathian thinhunnak kan tuar taktak ah zeidah kan tuar lai timi kha kha fapa nang van chim tuah. Pathian cungah na cungah thinhung i na tuarmi kha zei thla si la? No, pakhat tal pakhat pakhat tal van chim hnek. Ka celh la lo eh. Ngun nu nangmah van chim. Pathian thinhunnak na cungah tlung seh dah na tuar lai. Dantat Pathian cu va sual la ve. Palik bantuk kha ai cang te ko. Pathian hi dantat zong hmang lo ee. Dawt tuk ruang tu ah khin dawhawh a van kan kawhnak si awk hi hi cu kan peh te la ma tu cu hika dangte kan cawn caah kha kan rau ne la hi kan caan a tawi. Ka zul u Pathian thinhunnak kan tuar taktak ahcun a fak bikmi hell mei ah kan tla lai. Atu zawt le thongtlak le buaibai timi khi cu thinhun si ti loin Bawipa lawmhter lo ruang i kan cung i kan zunmi deuh a si mu ai dang khi ke cawh lo tein atu a thinhan mi hi cu a mirang holh zongah a Greek Hebrew hna cu kei ka cawng lo le sate nih an theih deuh la le mu mirang holh zongah the wrath of God angry a hmang lo angry sawsawh cu a dam zau the wrath of God Pathian pi thinhang tuk ee sual ci seten ci kan neih ruangah a thinhang ka zual u Pathian thinhunnak kan tuar taktak ahcun hell mei ah kan tla lai kha hell tlak kong van fiang cang te ko hell mei ser hnawh chan kha ka si hell tlaknak a ruang pahnih cin kan lo pakhat cu Lucifer sinin Evi le Adam sinin ro ah kan comi kha sual ci tiah kan kawh cang. SIN sual ci biza a pit a ci cu ruangah Pathian thin a hung sual ci neih ruang le Pathian thin hun ai fonh tikah hell tlak a si. Kha a si ah hell tla lo dingin van kainak dingah zeidah herh hmasa cem lai kha van lei kan kai cang tuah lai maw? Kha van ka let ve lengmang u. Kei hi cawng sia hna ka ṭuan. Hi engineer lei hna ka cawng le practically khi chim luai mai lungfiang huaha lo i lawi lengmang ka duh ti lo. Na lung a fian mi nih khan dawh thiang thlarau a cawlcangh te la cu kha bak kha si. Kha hell tlak tiang kan phan hell tla lo van kainak dingah zeidah herh hmasa cem la nan fam in ka thei deuh lo le nan thin hang la mu kut dong sawh hi cawng sa ka rak tuan le dawh si cu thu ko zeidah herh hmasa cem lai ai nan nu nawl hmanh men ngaih cawk lo hi Pathian nawl ngaih ding cu tam tuk. Kha cu si deuh lo kha van bawm hna kha farnu. Van kainak dingah zeidah herh hmasa cem la? Zumhnak kha hman dengmang. Zumhnak kong kan van ṭhiat tuah la maw? Angun hi na pu na pa sailo pa hi kum zeizat sila tiah thlen na ka zumh. Ka zoh ko ka ṭhawn ning le ve hi. 75. Na mit a va tar ve. Tar bet nai but hau. 75 cu ka cawl kho ti la lo. Khi ka tar tuk la cu. Anu te nang van bawm. Kum zat thla ka si la tiah na zum zum sawh ko nan ruah ning paoh. 63. Ha nu te te hi pasal nei zau ding si ka fanu te hi hi an dawt tuk mi na pu sailo pa kum van zuam zeizah eh 68 kha ka hal hna la maw kha secretary kha betting na ngam maw dollar 100 kan cawi la ngam maw ngam lo ngam zei ah a ngam ti tlangval khi va ngam tuk hna hlah 75 dollar 100 betting na ngam ma ngam lo na fim deuh kha fanu kha te 68 dollar 100 betting na ngam ma ka ID kai ken bak ko hi kan zoh la kha ngam lo Kha zumhnak kan timi kong hi Baibal ning tein kan chim hna hi maw? Nan ngamh lomi kha ṭha tuk, nan fim tuk. Zumhnak kan timi cu theih hmasa hau. Kha Rom ngan pahra tio a hme hlei sarih zumhnak cu biatheihnak in a ra. Cu bia cu Khrih kong chimnak in a ra. Cucaah nan zumh dingmi Sailo pa kum kha keimah sinin a rat hmasa hau. Ka kum kan chim hna la kha ngai u. Kei hi UN kum zong ka nei lo ka sining ten ka pa hi catial a thiam le suimilam ṭem tiang a ṭial i tu tiang ah 68 ka si. A hmaan ko mi zong kha zumh ngam lo caah khan hel tlak ṭhiamṭhiam si cu kha kha. Zumh ngam hau cu aw. Kha ka kum nan thei cang ma? Kha angun na pa sailo pa kum hi van zum ṭhan tuah. Zeizat sila tiah thlen na zumh cang. 68 tangka thong khat betting na ngamh la maw? Ngamh cang. Zei ruang ah dah na ngam? Ka theih cang. Zeitindah na theih? Amen. Kan zumh dingmi pa nih a kan chimh a hau. Tu hi van kainak a neitu Jesuh chim ning tein kan cawnpiak hna. Na ruahnak in zum hlah. Sailo pa kum hmanh pe kan zumh khawh lo cu. Sailo nu kum chinchin cu a chim bal ṭung lo la nih cu nan zum kho bal la lo cu kei cu ka chim lengmang le. Ṭha tuk ai. Kha hi van kainak ding Jesuh chimmi Bible ning tein kan cawnpiak hna mu. Cu hnuah cun na ngamh tuk te la. Nute nu ma na si pa? Nu na si tak ma? Chek na ngamh ma? Ngamh ko. Van kainak hi nu le pa kan sinak in a fiang deuh. Nu le pa si cu ai fiang lomi America ram an tampi. Duh paoh nu le pa va ko hna hlah kan ti cang hi hi. Pathian bia cu amah nih hme chim cu amah lam sial ning te si ca hin a fiang tuk cu. Cu tluk fiang mi dawh fiang huaha lon kan um le kan fian huaha lo tikah Thiang Thlarau chingchiahnak kan co kho lo. Cucaah khi thlarau lei kong le bang kha cu hna theih lawng i theih i ton ve lo ah cang lengmang ko lai ti ka van chim duh. Kha tu kan van fian cangmi cu hell tla lo i van kainak dingah zeidah herh hmasa lai timi te ah khan kan tang. Van i zuam te ko pakhat tal nih zumh hmaan deuh lo, nawl ngeih hmaan deuh lo, zei a a vel thawng in cu zong cu kheng deuh lo e. Kha fanu nangmah kha van i zuam. Amah Khamhnak khamhnak cohlan kha an van ṭha ngai ko hna nain si ka hal duh mi nan kheng deuh lo. Jesuh vankai chim ning te si ca i cin ken maw? Hell kan tlak mi a ruang kha sual ci kan neih ruang le Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan si kan ti. Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan si caah vankainak dingah Pathian thindam hmasa a herh. Ka zul u, vankainak dingah a herh hmasa bikmi cu zumhnak a si lo, pianthar zong a si lo, Jesuh zong a si rih lo, Pathian thindam a si. Hell sertu le van sertu cu Pathian hme si cu. A thinhun ko bu ahcun kan kai kho hlei la lo. A thindam ta bak a hau. Kha ṭha tuk cang. Pathian thin zeitindah kan damter la kha ka fapa van i zuam ve. Pathian thin zeitindah na damter la? Nawl ngai. Tlangval mun sin patung. Deng ma. Okay. Ṭha ṭha ṭha. Nu le pa nawl ngaih hmanh har tuk le te. Nawl ngaih nan ti lengmang mi hi nan ngai cawk lo eh. Ngaih ding a tam tuk le ngaih cawk si lo. A zungzal i lawm ti le kan i lawm lo. A zungzal thla cam ti le kan zai tu zei le zei dak kan tuah le te. Cucaah nawl ngaih lei kap hi a ṭha tuk nan thaizing lei ah nawl ngaih Thiang Thlarau cawlcanghter cu kan cawng ṭhiam ko la. Atu van kainak le khamhnak kong ah cun nawl ngaih a si lo. Minung aho hmanh nih Pathian nawl a dihlak in an ngai kho lo ee ti hi Baibal ah hmun tam tuk ah ai ṭial. Cucaah tholung cengcel bantuk nan si. Hi puanchia fihnung bantuk nan si. Nan ṭhatnak cem hmanh ti lawng te na khat. Kha kan chim ko la, kan caan na kan daih ti ne lo. Hi Pathian thinhunnak kan tuar taktak ahcun hell tlak a si i hell tla lo van kai khawhnak dingah Pathian thindam ta hau. Pathian thindamnak cu ka zulu, Pathian thindamnak cu thisen ah a si. A va mak ve. Ka sualnak zei in thiang lai? Van pe u. Jesuh thi lawng in zeidah a ka damter lai? Ka dam lai. Kha Bible ning te hlabia ning tein kan chimh cang hna hi mu. Van kainak lam te tlaih khawh i zuam hmanh lo a ol tuk dah aw. Tuah ding pakhat hmanh um lo. Hngalhfian khi dawh si cu a va mak ve. Kha a si ahcun Jesuh thisen lawnglawng hi Pathian thindamtertu si timi a Bible ah kan van zoh lai. Next ah van kal u. Bible hmun tampi um nain tlawmte lawng ka van tar lai. Kha Rome ngan pathum a hme 25. Hihi Ruahluk Study Bible ning deuh in ka ṭialmi si. Hakha Bible ah khan cun thindam timi hi remnak ti bantuk khin silole ngaihthiam ti deuh khin a ṭial. Thindam hmasa hnu lawngah remnak a ra. Thindam hnu lawngah hi i dawt khawh ṭhannak khi ra tawn. Kha ka ṭial ciami khi van rel ko hnik u. Rome ngan pathum hme 25. Amen. Pathian nih zeidah umter? Thisen zei hrangah? Aho thindamnak dingah? Oh, a va ṭha ve. Kanmah tu nih nawl ngei in kan i zuam la van ka kai rua la kan timi vialte a si lo ai. Kha pahnihnak te van rel u Leviticus 17 11. Pathian thindamtertu cu zeidah a si? Thisen amah nih a kan chimh ko. Sailo pa nih 68 ka si a ti hnu ah cun zumh a fawi tuk. Zumh kan timi zong khi zeipi khi tla si ṭan len um lo. Na hngalhfianmi kha zumh si cang. Hngalhfian kha dawh zumh si cu a zeidang pi khin zumh um la lo hi. Kha a tang cem. Rom panga pakua van rel hnik u. Siaci Judah tan nih cun Pathian thinhunnak timi kha a pit ngai e. Hell mei Pathian thinhunnak in kan luat kho lai e. Thisen thawng lawnglawng a si lai. Siapa hla paruknak kha van, van rel ta. Hla paruknak cang hnih. Bible ah a um. Amah Pathian chim ciami dawh ka nolh hi aw hi. Kha cang hnihnak van rel thangpin. Sualnak chungin kannih tlanh awk Jesuh a thi kha a luatter. Pa Pathian lunglawmhnak caah. A za cang ka zul u. Sualnak chungin hell mei chungin kannih tlanh awkah Jesuh thisen an luanter. Pathian thindamnak caah. Oh, a va nuam ve. Kanmah nih kan damter rua la kan timi si lo ai. A fapa tu nih a thin damter diam ai. Kha next ah van kal tuah. Kan i ran deuh a hau kan caan a tlawm. Thisen Pathian rak hmannak kong te khin tawite si kan van si kan van chim ta rih lai maw? Israel mi hna khuaruahhar tuahnak nan luat kho lo. A donghnak ah thisen thawng in luatnak Bawipa nih pek a timh hna. A Jesuh thisen lawng kha thindam si loin khi tu thisen hrawng raithawinak an rak hmanmi vialte kha Jesuh thisen luang te dingmi a hmanthlak an si i kha Pathian nih Israel mi hna nan inn ka ba tu nan thah lai, a thi nan neh lai, zan ah kaa chok lai i thisen ka hmuh tikah kan lanhtak hna lai a ti. Thisen ka hmuh lonak cu hrin hmasa bik fapa thah an si lai tiah a ti. Pathian biachahnak cu thisen in biachah. A chung minung ziaza leikap a zoh lo. Kannih cu ziaza na kan zoh tiah kan ruah. Pathian nih Calvary tlang Jesuh le thisen in bia chah diam cang. A chahmi theihfian le zumh i cohlan zungci let khan do tu a pawng do ti bak si ko. Kha ka zawn te khi thil pali te nan van chim ta la maw? Pathian Israel mi hna kong kan chim la. Pathian nih thisen a kawl ti o. Pathian nih thisen a hmuh tikah ti o. Zeidah tuah kha? Thisen a hmuh tikah zeidah tuah? Kha kutdong te van zoh u law. Kha Pathian nih thisen a kawl ti o. Pathian nih thisen a hmuh tikah a lanhtak hna. A lanhtak hna hlan ah zeidah a bau? Thisen a kawl a hmuh. Hmuh le lanhtak karah pakhat te a biapi cemmi tang. Thangpin. A thin a dam. Thisen cu thin damnak si kan ti kha. Eh, tu hi kum chiar i ve nan hau tu. Cawnpiak cia nan phi. Pastor lawng nih tu kha van i cin kan rua. Kha ka zul u. Pathian nih thisen a kawl. Thisen a hmuh tikah a thin a dam i a lanhtak hna. Thindam um hlah selaw a lan la lo. Khamhnak ah thindam a biapi cem. Phundang an chim ko si lo maw? Bible an ai thup cu. Bible hi hi vancung pennak thawngṭha ai thupmi lawng te si. Ai hmuhmi nih an char le mi nih an ka cuh sual lan ti le sui lungvar bantukin an i fim a ti kha si cu. Kha biathup pakhat nan van theih cang. Israel mi lei kap ah kha Israel mi lei kap khi tin kan van chim lai kha. Pathian nih thisen a kawl van ti u. A hmu ma hmu lo. Egypt kong ah a hmu maw? A hmu lo. A hmuh lo tikah zeitindah um? An fa thah maw? That rih lo. Thisen hmuh lo tikah zei? A thin a dam lo. A thin dam lo hnuah zeidah a tuah? Fapa thah. A thah hnuah chungkhar zeitindah an um? An ṭap. Hi ka pahnih nih langhtermi cu Egypt te chungkhar i hell ah an tla i Israel te chungkhar vankai khamhnak an co timi hmanthlak a si cu. He ṭah cu hell mei ah dawh si la cu. Hi Israel te chungkhar cu zan ah uico bo thawng hmanh a hlau kho hna i hmuthu tuk in an i hngilh ee. Vancung khua cun hnahnawh lurit rawlṭam tihal um ti la lo timi dirhmun kha si. Cucaah khamhnak kong le hell tlaknak kong ah zei minung lei ziaza tuah ding ai tel lo dakaw. Hi Pathian le a Fapa Jesuh le a thisen ah khan dakaw ai lim diam cang cu ti kha kan van chim. Next ah van kal tuah. Kha fiang chinchin in Mirang holh ai ṭialmi nih khan a fianter lai. Number one, thangpin rel u. Kha ka leh la maw? Hi thlarau khamhnak kong kan cawng maw? Thaizing ah hi Pathian fa kan si kan nun la timi cu a dang tein ra te lai. Ka zul u, Pathian nih innchung a ummi minung an ziaza ṭhat le ṭhat lo a check lo. Kannih cu check rua ti hme cun rak kan cawnpiak sual le kan i palh viar cu Thiang Thlarau co huaha lo cun an kan vaivonhter le Biakinn ah kan i pum, kan lawi, kan mah bon, kan zia i thleng hlei lo. Kan nun ai thleng in a ṭhang hlei lo. Uico lam kal in kan kal peng. A pam tuk, a pam tuk. Cucaah hi keimah nan pa nan pu hmanh zong hi te 60 le kum riat le cheu nawn ka si cang le 70 dengmang Jesuh nih hi va chim u timi te atu kan chimmi te hi dawh va chim u ti lengmang mi si aw. Khamhnak thawngṭha va chim hna u. An sual ruangah hell tlak si lo, an theih lo ruangah hell an tla la, a pam tuk ti khi mi si cu. Pahnihnak van rel u. Pathian na chekmi cu teo innkaba cungah thisen lawnglawng a chekmi a si. Calvary tlang Jesuh thisen lawng kha a chek ee. Pathumnak van rel u kha. Ka zul u, minung cu ahohmanh a nawl ngai i a ziaza ṭha i khamh ding tlak minung vulei cungah pakhat hmanh an um lo. Um lomi kha dawh ziaza in khamh kan i timh lengmang cu. Oh, dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak a timi hi kanmah tuah hau lo te a kan tlanh a kan khamhmi cu hme cu dong thiam lo dawtnak cu si cu. A palinak van rel cang u kha. Jesuh thisen lawnglawng nih teo Pathian thin a damter i a thei a zummi vialte zungzal nunnak an co. Theih, fian, zumh, zungci, letkhan. Kha kha lio ah ka van kir ta rih lai. Hell tlaknak a ruang pahnih lawng a um i sualci kan nei ro ah kan co. Mi vialte nih ro ah kan co. David nih ka nu pum chungin sual sual ci nei cian hrin ka si timi te kha a si ai. Cu hnuah Pathian thin a hung kan ti. Tu cu Pathian thinhunnak a damnak kong Baibal ah kan rel cang. Jesuh thisen nih sual ci teh zeitindah a tuah? Kan rel la maw? Kha Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pasarih kau ta ko rih hi ca biapi tuk ai. Cun pastor nih khan mirang caan nang rak i kau te la. Mirang holh khan van i dang deuh la ka duh la. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pasarih. Johan thawngṭha silon cakuat khi biathlam pawng kha si la maw? Kha kan hmuh rua. Van rel tuah sih, Lai holh khan 1, 2, 3. A fapa Jesuh ti te kha van nolh ta u. Kan sualnak vialte in a kan thianh. Kha sualnak vialte ti tikah kan zudin na thenh maw? Thenh hlah. Na thintawi thenh maw? Thenh hlah. Kha Bible ṭha deuh in kan van zoh maw? Mirang holh in siapa nih the blood of Jesus ti khan van rel ko cung khau la la. And the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin. Sin ah khan singular ma hman plural? Singular. Sual ci kha Jesuh thisen luangmi nih a ṭawl a thenh dih cang ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Pathian a tuah ning le khuakhan ning hi a va mak ve. A va sunglawi ve. Kha cucaah kan sual ci le Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan simi kha Jesuh vailam thisen a luangmi thawngin Pathian thin a dam cang i kan sual ci zong a kan ṭawl piak dih cang i hell tlaknak a um ti lo. Van kai ding lawng te kan si. Cu lio ah hauthla hell tla rih la. Tu kan chimmi khamhnak thawngṭha a thei lomi, a theina zum lomi hell an tla rih la. A pam tuk, a pam tuk. A ziaza lei kha ti kho hrek lo hell tlak si selaw cu a va cei ko seh ti awk zong hnga. A ziaza ruang a soi lo cu aw. Firi bak si ko mi kan rak hngalh fian lomi te hi ka lung a fak tuk le tu bantuk in cawnpiaknak ṭha te kai tuahmi si kha next ah kan kal lai. Khi ka nih zeidah piah kan ti ahcun Johan Biathlam ah khin a ngan panga chungah tarpa Johan ai larmi nih khan vancung kainak ding cazual ti khan a ṭial la. Cazual a phoih i a chung zoh khotu an um lo caah fak pin ka ṭap a ti. Minung vialte hell kan tla dih la ka ti le ka ngaihchia tuk le ka ṭap ee. Cu lio vancungmi nih aw in ṭap ti hlah. Cazual a phoih a chung zoh khotu pa David tefa chiandawi an thah a nung ṭhanmi pa nih a phoih khawh cang ee. Jesuh an thah a thisen luangmi nih khan hell tlaknak ding leikap kha silon van kainak ding leikap a on dih cang ko ee, ṭap ti hlah a ti. Kai lawm tuk a ti kha. Vancungmi nih holy, holy, holy tiah chunzan bang loin Pathian an thangṭhat kha. Next ah, next ah van kal ko rih. Eh, ka te khin si part 1 kan van donghter lai, khi ka kan van fianter dih khan maw. Johan ngan 6 a hme 54 thangpin van rel hne ko. Amen. Jesuh bak nih chimmi cu van kainak ding cu ti ka thi ding i ka saimi lawnglawng in kai lai e ti a van ti ve hoi ai. Asia Jesuh thidin cu zeidah a si ti kha ruah a hau ṭhan. Jesuh thidin cu Bawipa zanriah i misur hang kan dinmi khi a si rua tiah a ruat sualmi an rak tam ngai le Laitlang keimah zong ka um lio ah pastor cheukhat tiang nih khin te an min kan chim la lo. A zawi thi dengmang mi khi van ah kuau sih tiah hi ka Bible caang hi ai rel ai rel le changreu a hmawh hmawh le a ka tu a kau chom misur hang a toih. Ka sa ei ka thi ding mi van an kai la ti cah hin tiah a ruah sual. Khi khi chim duh mi si lo. Lungfim ti lo hnu ah zumh khawh si ti lo eh. Zumhnak cu theih hmasa hau eh. Lungfim lio te a si. Tu nanmah hi zum kho nan si. A thei kho nan si. A biapi tuk. Kha cucaah Khi ka zawn i ka thi dingmi paoh a timi cu si van i hal pah len le nan lung piang seh ti ka duh tuk nan kan caan um ti lo caah ka van chim la ṭha tein ngai u kha phi kan chuah cang la hi. A thi ding a seimi paoh van kai a ti. Hi cu lio ah Jesuh thidin cu zeidah a si timi kha phi kan kawl a hau. I a phi kan kawl i kan hmuhmi cu hell tlaknak a hrampi kha van kir ta rih u law sual ci kan neih ruang le Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan si ti kha Baibal tampi ah ka van in piah cang hna. Cu vialte cu Khrih thisen a luangmi nih sual ci zong a ṭawl dih cang i Pathian thinhun zong a damter cang tiah kan chim fawn. Asiah zeiti mitsur hang va hman le tipil in ṭhan ma hauh ne. Kei Baibal ka fian ning ahcun khamhnak kong ah Jesuh pakhat hmanh bawmh a hau bak lo. Bawmh hau Jesuh cu kei cu ka bia lo. Bawmh hau bak lo i zakhat ah zakhat a kan khamhtu pa a simi ka zumh i cheu nih cun tipil in in bawmh an timh. Cheu nih Bawipa zanriah ei hna zong in maw bawmh an timh sual lai. Jesuh an thah lio i misual pa kha tipil ing manh lo, a bawm manh lo. A theihfian le a zumh le van ah kai diam ko. Kha cucaah Jesuh thidin timi cu zeidah si kan ti ahcun sual ci neih ruangah hell a tla dingmi keimah kha na van ti lai. Kha nangmah kong maw sual ci ro ka co ruangah hell Pathian thin a hung hell tla dingmi keimah kha pakhat Jesuh Khrih thisen a luangmi thawngin na van ti lai i pathumnak Pathian thin a damter cang i ka hell tlaknak sual ci zong a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin a ti duhnak cu a si. Din taktak a si lo. A sullam in a chim. Kha dir hne ko dir bu ten kan chim tuah la maw? Si nazi pakhat nawn ka van rau cang la hin mah zong boring nan vei sual la. Kha khoi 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 nan mit ku pa ru dah ka tia ha ham mi nungak pakhat ka hmuh e. Khi ka le khi zoh dih khi nan zoh dih ma kha nan zoh dih te kau mah le hmai cio kha zet chaw kan i hmet ta la kha siapa van ka naih hi kha siapa no van sauh ve oh i hmakut nan nan thisen kha van van vei ter kha ya ya nan mit pei khu cang cu hi kha hnulei mero Ai ring thluahmah ko hi. Kha za seh dir ko rih u kha. Jesuh thi ding mi paoh van kai a ti caah khatte kha kan van piah tuah lai maw? Kha nan kut nan ken nan piah lai maw? Kha ka chim ning ten ka tuah ning ten nan van tuah ve lai. Jesuh thidin cu teo a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi thawngin Pathian thin a dam cang i ka hell tlaknak sual ci a ka ṭawlpiak cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin timi cu a si. Din taktak si loin a thisen nih zeidah an tuahpiak cang, Baibal nih zeidah a chim timi te na theih i zumhnak i aw keimah caah cucu maw a si cang na zumhmi te kha Jesuh thidin timi zungzal nunnak a si ee. A va fawi ve. A fawi tuk ti hi kei chim ka duh lo. A har tuk le hme cu a man a tam tuk le Jesuh bak nih a nunnak a pek cu. Kha tu ka timi te kan ban bai hat la maw? Jesuh thidin cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi thawngin Pathian thin a dam cang i ka hell tlaknak sual ci a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin timi cu a si. Kha hmun khat ah kan chim la kan zapi. One, two, three. Jesuh thidin cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi thawngin Pathian thin a dam cang i ka hell tlaknak sual ci a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin timi cu a si. Kut beng u. Kha van chim u. One, two, three. Jesuh thidin cu Kha nan kut din te lawng an beng u. Nan i nawn nok cu te pahnih kha philh hlah maw? Kha van chim rih kha Jesuh thidin cu. Amen. Nan in on nok pa ti pahnih te khan philh lo ding maw? Cucaah dawtu nai ah hla nan sakmi ah khan te a donghnak cang cem kha bia zeitindah si kha? Tlinglo si hmanh ning law hmuh bal lo vanram ah tling titu bawi ka nei. Jesuh thisen kha nan tah le dawhawh van kai ding na tling cang a rak kan timi khi si cu. Ziaza tlin a si lo. Kha ka si kha bia te kha theih i zawm kha Voikhat kan bawmh hna la, nanmah lawng voikhat nan chim la maw? One, two, three, chim sih. Jesuh thidin cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi thawngin Pathian thin a dam cang i ka hell tlaknak sual ci a ka ṭawlpiak dih cang. Kut beng u. Kha donghnak voi khat van chim u. Jesuh. Amen. Kut beng u kha. Kha pa paoh paoh ṭhu law nu lawng nih chim te ko. Kha nu pawl Jesuh thidin cu ti u. Cang i. Amen. Kha pa pawl. Kha pa paoh paoh dir u. One, two, three, Jesuh. Amen. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kha next ah van kal tuah. Kha ka kha caan ka ṭial mi um rua dah ka ti. Eh, ka khin ka ṭial ko khe khe. Hman nan i thlak la le inn ah nan siah la thaizing ah pakhat tete nan sim la maw? Kha van zoh la van chap te ka duhmi cu hi ka dawt sai lo nu hon tikah mah caan tlawmpal van pek la le te din caan zong a cu pah. Jesuh thidin kha Baibal ah Johan dal ruk ah a ṭial. Pathian hla kan sak lengmang mi pawl ah khin a thiluannak ah aa kholhmi vialte an sual horha bang a thiang lai a thiang cang a thiluannak kholh. Cu thi chungah aa pilmi cu sualnak in a thiang cang. Khi sualnak timi khi sual ci kha chim duh lengmang mi sualnak le ci a cawh peng kan Bible ah. Tuzan e tuzan le cawngmi nih cun thleidan zia nan thiam cang lai. Kho Jesuh thi chung pil le a thiluannak kholh tiah an phuah. Khoika thi ah thla kan va pil la, khoika thiluannak thla kan vai kholh la tiva um vei hmanh um ṭung lo. Jesuh thi kan hmuh ti ṭung lo. Hla le kan sak lengmang fawn. A chim duhmi cu a dihlak tein nan rel la kha Jesuh thidin le ti Beleng ah zei um la? Cu lawng si lo. Pahnih lawng si hoi lo, pathum si. Ka theih i ka zumhmi kha Jesuh thidin le a thi chung pil le a thiluannak kholh an timi cu an si. Va pil si lo, va din si lo, vai kholh si lo. Jesuh thisen nih ka hel tlaknak vialte a ka teipiak dih cang. Sual ci a ṭawl cang i Pathian thin a damter cang timi na theih, na zumhmi kha van kai khawhnak nun a si. Hi kannih cu hmet lio tein Khrihfa kan si tikah an te khamhnak kan timi zong cawnpiaknak phunphun si tikah kan i nawn nok dih kan ruah ciami nih khan a kan hrawh viar. Buddhist le Muslim cu hi bia te vei khat an chimh hna le an mitthli hna tla thluahmah ko. A ze cuticun ma khamhnak le van ka co la a va mak ve an ti le thlacam ah an ṭhawng colh. Khi an thangṭhat zong kha a nung tuk. Tlaih awk khan ṭha lo. Zeicahtiah Malaysia, America ram i kan rat hmanh ah hme cu he puai kan tuah le ti kan i thlah hna le sahrawm kan cawh le van kai nun thawng ṭha kan chim tikah a Jesuh cungah kan i lawm, Pathian cungah kan i lawm, a chimtu minung cung hmanh ah khin kan i lawm tuk dah aw. Cucaah chimtu cung an i lawmhmi khi Lailei an rak i lawm palh sual le hi nupa i duhnak an rak hman sual khi khi hman lo. I duh si loin i dawt khin oh khamhnak thawngṭha na ka chimh kai lawm tuk ee an timi tu khi si. Kha vei ah a cunglei i van kai ta lo ka hla te kan van sa ta hna la. A cung te khan hla ka chiahmi A thiluannak ah timi te um la khi ka si lo. Tunai a karlak tein ka tenh ko kha Mirang hla he Lai hla he. Kha kan zapi dir seh. A tang le khan a bia kan cawnmi karlak te khan ka tenhmi um. Oh, ka te khe. Kha ha van tum la. Mirang holh zong in kan sak lai, Lai holh zong kan sak la. Zoh hmanh nan a tumtu kha van kan bawm law cu lio ah ka fianter ta duh rih. Lai holh ahcun ka sualnak zei in thiang la ti. Tuahmi sualnak a si lo. Ka sual ci zeitindah thian la ti siselaw a hmaan hnga. English ah khin zoh u. What can wash away my sin? A ci a ti. My sins a ti lo. Tuahmi sual a ṭawl lo. Tuahmi sual cu sual chirnak le Thiang Thlarau bawmhnak le nangmah bak nih he tei nai zuam te ding mi si lai. Kha Lai holh kan sa lai, a din Mirang holh kan sa la maw? Kha khi van pe ko. Siapa van la. Thiang lai Jesuh kut beng usih. A thiang lai zeidah a ka damter Ka ruahchan lungnemnak ca Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah miding sinak ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Maw tlekmi sung bik thi hawhra bang rantertu certi dah ka tong lo. Jesuh thi lawng in a Wash away my sin. Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. How precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. For my pardon, this I see, nothing but the blood of Jesus. For my cleansing, this my prayer, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that made me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Nothing. Nothing can for sin atone, nothing but the blood of Jesus. All of good that I have done, nothing but the blood of Jesus. How precious is. ah kha bai zong nan bai hat cang lai dah tiah ka ruah i cu Jesuh keimah khamhtu bawi kan ti lai kut kan bengh lai i thangṭhat hallelujah paoh kut kan thlir tik tuah lai maw? Kut thlir hi surrender oh Bawipa ti kan i surrender nak si cu kut thlir hi ṭih hlah u kha dawt van sakpi hna khi mai khi vai lak. Mah hla ta rih lo. Mah hla kong te hi na chim cang maw? Sorry, si tu nai biapi tuk mi phone an van ka chawnh le information ka van kua ta le leng ah van chuak ta le hi hla hi mitcaw nih a phuahmi si. U Ting Luin timi khi nan theih tawn ko la, Reverend Dr. Ting Luin Rengkun ah khin mitcaw sianginn zong a tuahmi si. A hramthok ah hin tanghra cawn lio hin datkhuai khan ah khin test a tuah lio ah khin dat a si lo le si lomi a cawh sual ruangah puak i a mit kha a khawn le a mit kha caw dih amah le mah thah voi tam tuk ai tim. Cu hnuah Pathian a van hmuh hnu ah khan piantharnak a van neih hnu ah mei ah cun Bawipa nih a lungthin a thlen i nupi ṭha te zong mit a ṭhami te zong Bawipa nih a pek. Cucun ngakṭah ngak mitcaw vialte hna zohkhenhnak sianginn zong a pek le Kawlram cozahpi zong nih a tihmat tiangin an piuh i cuticun Pathian rian a ṭuan le hi hla te hi cu mitcaw nih cun amah tluk ṭha hohmanh um lo ka cah Bawipa a ṭhat ning hi timi hla hi hla te hi a van phuahmi a nung tuk i miphun holh phun phun 25 nih tu hi an leh cang ti. Maryland rak rat lio ah khan 2002 hrawng si cu cun hi speaker Sailopa nih nih khan a leh le ti khan mama tin hna nih khan van bawmh pah i DC i kan nungak tlangval pawl nih khan Sailo te pawl music group nih khan hi hla te hi Lai hla in an rak sak thok i worship zong hi cu te cu ri te cun a rak i thok le a tir ahcun worship na an kan an duh lo ngai nain tuah cun Pathian nih mi thinlung thlennak mino hna caah Bawipa nih thlua a chuah i hi hla a phuahtu pa hi hla hrimhrim hi cu lio hmanh ahcun 20 reng lo nih an rak lehmi holh phun tu ahcun tam ngai cang la ti ruahnak kan nei le Pathian nih chiti a thuhmi hla te si le mitcaw hmanh nih thangṭhat hallelujah tiah kut thlir i vei ah zei kan ti la a life vialte kha Bawipa caah zeitluk in dah Bawipa a ṭhat timi a theih ahcun kan nih a dammi nih cun lunglawmh tuk ding kan si. Kan kut a dammi hi kan thlir kho ko hnga lo maw? Thlir khawh lo hra cun hnek si lo maw? Sinain thlir khomi paoh nih thangṭhat hallelujah timi zawn te ah khan kan kut kan thlir lai. Ka. Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Amen. Tlawmpal nangmah na van peh ve ko cawnpiak Nan tha ba ma dir kha exercise na tuah pi cang hna ma? Hika kutdong rual nih khin hika taksa dihlak caah khin khi thil a tuah khawhmi um maw cu ruang hiti kan ti ter hna la maw? Fak piin kha cungah la tu law tihin cungah fak piin aya hei cu ring thuahmah ko cun hmai ah cun sir lei ah nan pum her hlah u pum her lo ding kha chairman kha na pum nai her kha lai ah a sir ah cun khi ka lei khi hoi hna u seu mah lei khi hoi u khi ka lei khi ah fak pin nan kut kha zam u mu okay good tangah hau thla khup tong khup tong khomi kha laksawng pek nan si la hau thla khup tong kan zoh hna la kha hau man nan tong kho lo kha mu nan nan cal ni nan khup tong ding si la mu kha pastor te pahnih kha man zoh hna an nih si tong dawn si kha one two three khup keimah keimah hong ka pe ko neo ka tong kho kai kha tha tuk mi se zingka thawh ka khin zei thla a voi khatnak ah nan tuah tawn nan tuah tawn mi thlacam cu si ṭheo la dah ka ti thawh bak mu thawh i ihkhun cung vei hlan ah khin thlacam lo mi cu nan um la lo dah ti nan cam dih a pahnihnak ah zeidah kan tuah lai ti ahcun zei thla nan tuah ti ma nan din Phone zoh. Phone ah phone kha cu next ah siseh mu phone nak kan tu nai kan ti mi kha van tuah ta law kha voi khat in tiriu siu ihkhun cung ihkhun cung ti khawh mi si cu fak pin okay kha kha chun nitlak fresh nak he 70% a bawmh ti se maw kha lai ah ke lei ah Kun rih kho maw? Wow. Oh, khati khan voi thum tiang nan ti ta hnu ah khan phone cu hei zoh pah ko poi lem la. Cu kho cun ti din, ti thawl hnih tal cu din ding. Zingkai hai ṭawl hlan bak i ti din mi kha kal ah khin direct in a lut viar colh la kal ṭhalo timi khi ti tlawm tuk din ruangah tam tuk cu mu. Cucaah cun kal ṭhatnak ding ah khan kha kha tuah hau. Thlaici ṭha tuh timi lawng te si ko eidin lei zong le cawlcangh ning zong khin kan pum caah Bawipa nih a ṭha tuk i kan siammi kha ṭha tein kilven kan hau. Ah, pin lei van hoi rih na ko. Kha pin lei hoi u kha ti khin nan van i mali cio la nan keng kha apa ka lei deuh van hong van ha Mah lawng nan miak cu. Fak piin nan nan cho kha van i hmet u. Ah. Eh musician pawl cun kha fak piin ah ṭha ko lo mai. Ai kha khatlei khatlei her caan. Ah. Eh khan nan van ba pah cang rua ka ti. Kha. Hriaunak bak seh ah siseh kha siah cun zei kha van ṭhu ne usih photin hla pakhat in kan van sar ta rih la maw? Cawnpiak ta hna la. Eh eh sia khole sar. Eh na van cawnpiak ta hna la maw? Okay. Ka sam thur viar in na ka na ka me Siseh speaker sinah caan kan pek la mu. Tu khawh cun thla kan van sa ṭhan te hna lai. Cawnpiak la lo maw? Nangmah nih na cawnpiak hna la maw? Eh, Sia cun tawitein mu. Galatiang an program he pasari tu mi cu zuna pastor i Bible a rel mi te kha ka uar tuk cu a tham thok i kha kha ka kawl lengmang le ka hmu lo piang te ti cun kha kha khoi am um ka ti pastor pa kha ka tu chun ah khan a van ka remind le mah le mah mah le mah mual pho pa si ko na khi sining te um hi tha te Roma ngan pariat a hme paruk ha vaya nan lungthin. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Ti si le thlarau nih a duhmi cu nan theih dih ko. I minung leikap duh minung lei ka ti tikah khin khi minung duhning Satan duhning vawlei duhning hei ti ko si mu le Pathian duhning tein kal lengmang kha Bawipa nih nifatin kan nunnak ah khin kan fialmi si a phichuak cu nunnak le daihnak a si ti si. Cucaah cun Pathian nih a duhmi cu kan pum hi thianghlim seh, kan hmurka zong thianghlim seh, cun kan tuahsernak zong thianghlim seh ti kha Bawipa nih a kan duhning peng hi si. Thlarau uk ning in thlarau uk ning ti tikah pianthar hnu bia khi kei cu ka van chimmi si la ti. Pathian duh ning in thinlung thiang te put i tuahsernak zong thiang seh, thinlung ruahnak zong thiang seh, chimmi zong hi thiang seh, ei le din zong thiang seh. Galatia ngan paruk a hme pasarih, mi nih a tuhmi cu a zun la timi te kha taksa lo i na tuh ahcun taksa duhning paoh in ei na chim na tuh ahcun pangchiami kha a zun la le thlarau lo i thlarau duhning hi ka Bible ca bantuk kan tu ahcun Bawipa nih khan kan taksa zong a damter la, kan taksa ca ei le din zong khi a thianghlimmi te ei ding usi. Biachim holhre zong hi minung cu feeling a van kai tuk ah khin tampi palmi zong um kho sinain Bawipa dawtmi fanu fapa nih cun an i chir le ngaihchihnak he a ṭhalei ah an i her lengmang, kan i her lengmang ding kha a si. Chim sualmi keimah zong ka nei leng luang ko, ka ruah lo ning pi hna ka va chim sualmi zong a tampi sinain ka ruah tawn oh mi thinlung keimah hmanh nih ka ruah lomi pin lei i khiti an vang ka virh khoih sualmi zong khi um ve tawn mu. A zeiti va si paoh ah khin khi chirnak he oh hi thil hi Bawipa duhning si lo hi te, vawlei lei duhning deuh pei si hi ti i ruah ahcun lungchir in Pathian lei kap ah khan kar kan hlan peng ding kha zumtu fale nih cun a si ti kha kan theih ciami ka van in remind ṭhan hna i cucaah cun ei le din zong hi Pathian fanu fapa a thianghlimmi kan si ahcun thianghlimmi te hi kan ei kan din hau. Chimrel zongah hmurka theitlai kan zun tuk caah khan tampi chim te la speaker nih kha cu hmurka theitlai a zunmi ka hawi le lak zong an tampi. Cucaah cun kei tu tu te tu lio tu i ka van chim dingmi te cu ei le din kong te kha tunai exercise kan lak ning hna kha van ṭha tuk cu Pathian pekmi pumsa gym zong a kal usi, kal lo zong a tunai bantuk khan mah inn te zong ah tuah khawh a si. Cucaah Pathian nih dawh te kan siam ciami kha dawh tein khip ding. Atu lio ah exercise le thil sining in khi doctor nih i piah uti ning in ai mi piah lo ruang le hi zudin sa ei ruangah tam tuk an nunnak liam hi CBC a ram chungah hin kum 40 a tanglei thimi dawt 80 85% an si cu. Zan ah vei ai hngilh nakin zing le tho ti lo timi kum upat ruang ah thimi hi 10% hrawng dawh an si cu. CBCSA ram chung mithi cazin kha va zoh te hmanh u kha kha si. Cucaah cun zei ruangah ei le din in Pathian duh ning in kan ei din lo ruang bak ah hin a si ko. Zu a tam u nih a kan hlauh, asinain kanmah cio zong a thau a herh lomi hna kan va ei, cun a herh lo ning tiang in ei le din ah kan i fimkhur lo ruang khin cholesterol san ruangah maw stroke te hna te va ti zong khe an chiat zom ve ko e. Sinan tam u cu Bawipa fanu fapa nih cun kan i ralrin zia thiam hau timi te kha kan theih ciami ka van in remind duh hna i nifatin kan ei dingmi lakah khin zei thla poison ai telmi nan thei ma? Kan ei tawn pengmi lengmang ah khin poison ai tel pengmi kan ei thawi kan theih ngai fawnmi zeidah a si? Cite. Cite ma al tuk cu ṭha ve lo te le zei lo nu le nih khin amah lo kan um khawh lomi cu a chu hmung khi si maw? A chu hmung khi si le New York Time nih a ṭialmi ah khan dietitian pawl nih an ṭialmi ah khan a chu hmung bak khi poison bak ai nifatin te na rawl eimi na ṭhehmi a chu hmung a si ahcun poison fate na chungkhar ca ka ṭheh peng tiah va ruat ko ti si. Ṭha lomi si kha ca khan a caan caan i ei khe poi lem lo na khan ei lo kha ṭha bik ko. Kan nih cu kan inn zong kan chia lo hati khan a chum hmung te kha cu hrial hram a si. Cucu Pathian nih a kan pekmi pum kha dam tein kan ven hau. Cu khawh cun te zei thla nan nan ruahmi? Pastor nih van chim ta seh. A chum hmung khon zei thla a ṭhalo cemmi kan ei mi lakah. Chiti. A chiti te kha kha za pathumnak si. Le sa chungril bak khi si. Sa pawl khi khi a hnawmtam eimi le chungril ah khin hnawmtam cemmi le khi a thiang lomi tam cemnak hmun si a thau zong tamnak hmun si tikah khin sacek hei ti pawl a thau a pih bak i pih mi nak kan uar ke o Korea dawr kan ti le sacek he ti kan fale hna cun uar ngai khi mu le khi na khi zeiti uar in dak nan va uar ve ka ti a la phet to hna khi kan mah nak in hnei duh deuh cu sailo kha khual a tlawnnak ah Dahrum thu khin rak pek lengmang le a duh tuk caw kei ka thei lo khual tlawng peng ṭung le inn hi kum khat voi khat hnih lawng hong tlung le mah tik ah khan voi khat cu ZBC an nubu chairman nih khan ka u ti lo oi sailo caah bahrum thu ka thut piak le um khat pi ka van in pek hna la ti le mah cu zia sailo cu bahrum thu a duh ṭung lo ti le na fapa duh mi hmanh na thei lo ma ti mah cu ka thei bak lo a duh maw ka ti le ai a duh ko ning hi bahrum thu bak pei vai amah ca ka thut piak cu ti le hong kan pek cu le cu hnu lawng cun bahrum thu an duh kha ka thei lo ziah na duh maw ka ti le ka nu a thaw tuk me can ka pek lengmang le ti le ati kan la phet to na khi hei khi zeitik caan an rak siam mi man thei lo mi dei pawl expression dei khi an ben chom mi khi kam fale nih nan ei ei le nan hei duh ngai ti sabuti a chungril tel lo mi cun nan hei duh fawn lo cu hi kan chawnh mi hna cu za ṭhalo kan chawnh mi hna si pa rua ka ti ko sabuti hna khi cu a tit tete he he na khin vai chum sala thaw ve ṭhiam ṭhiam ko le mu silole a thau tel lo mi deu te khin chum piak hna usila cu lo cun hi an kum tin hlan ah cholesterol kan neihter dih hna la kan fa le kan pa le pawl nu lei ṭheu a chum tu thiam le vei cu kan si ṭung le sa chungril pawl khi khi poison bantuk dengmang i a pahnihnak i kan pum ca a ṭhalo cemmi ti si. A pathumnak ahcun tunai nan timi pawl cite hei ti pawl cite hmanh ah khin si solh deuh khi hmanh ah ṭha bik le mu khi cun nan hei theih cia mi si ko la cite cun a thau tukmi pawl hei ti pawl hrawng kha pathumnak lawng khi va si le cucaah cun ei le din te hna tiang zong hin theih ciami si ko bu zong kan van hman ṭhan tawn caah hin ti a ṭhami thlaici tu si ti kan topic si caah khan kan eidin ding kan chung kan pum chung a lut ding mi cu thianglim bak si hau se hei ruat la hnawm tam mi sapo ma si khi a hling pipi um khi te sapo sapo pi khi hna khan tlawmpal te a ek hna ai ten mi hei ti bantuk hna khan hei duh khun cu hei zoh ah khin man bilun ti khin van zoh sela zei ti khin chung khi um nga ti ka ruah an ka cel lo a phaw pipi khi mu cucaah cun kan eidin tiang zong hin Bawipa fanu dawt fapa dawt le nih cun a ṭhami hi ei ding hna usih nun sau i tim hna usih Bawipa duh ning in ei hna usih chim hna usih nifatin te a lo i kan um khawh lomi a thlum tukmi pawl te hna a thlum tukmi kan ei zong a thur tukmi khi ei piak ve cun ai ning deuh cu mu khi te tete khin adjust dan khi Bawipa fanu fapa dawt nih cun thiam hna usih cu Bawipa duh ning si kan pum ngandam saupi kan nun ding kha Bawipa nih kan duh piak mi si next kha van ti law tu lio ah ruah lo pipin thisen kong kan cawn le hi ma kan sak ne hnga nan van atum tu pawl kha zei next kum 70 lama kum 80 timi kha um ma. Hi nan kal karah khan nan sa lo te. A hme tuk te tiva pakhat a um timi kha van sa ko hna usih aw thisen kong ka se man kir ṭhan ta. Oh kha te kha musician pawl nan thiam tuk le kan uar tuk hna. Hi biakinn ṭha pi ah nan song system te zong ha ṭha ngai. Khi nan music tum ning ṭha tuk kan fapa le pawl te hin i zuam ciahmah ko. Bawipa nih philh lo an zoh peng hna, theih peng hna nan i peknak vialte hi. Ka fale kong zong a khin tette khan ding tampi ka nei. Sailo zong khi hi pawl he rak tuah le biakinn kan neih hlan ah khin keyboard lian pipi khi a rak cawi le a caan ah cun ingpuang tuk tawn. Cucu kum khat lawng zong si lo mu, kum hra chung cuti bak cun a ngakchiat lio tein keyboard tum tikah khan a rak tuah le a caan ah cun a phunciar la pa nih phunciar hlah, thluachuah na phih, Bawipa nih thluachuah an pek te la cu ti he tiah ka fanu nih PowerPoint a piah, Rosie nih chat school a chim hna, high school a dih bakin ka fapa nih cuticun keyboard lei rak buaipi le khi Pathian duh ning tein Pathian ca an i pek mi atu ah khin a theitlai bak kan zun nu le pa zong nih anmah zong nih an zun ve bak ko. Cucaah cun mino pawl, nuak tlangval hna zong, nutung patung zong kan pek mi vialte he alaka si hrimhrim lo, a caan zat tik Bawipa nih a kan zunter ko. Cun ka fale vialte hi music thiamnak Bawipa nih an pekmi hna hi Pathian laksawng sung tuk a si caah hin i pe chin lengmang ko ti kha thazaang pek ka van in duh hna. Kan dihlak kan van dir ta kho hnga maw? Tiva pakhat a um, nunnak ti um, Pathian khuathiang in Zion a luang i lei le vanram i a cem ciami remnak Jubilee a kan tuah piak. Eden thar ah kan hruai e. Hallelujah, tisen, tisen, zungzal ca van ah pehzam, kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van hna. A khamcia van hna nih, a khamcia van hna nih na taw kan ngei. Israel mi hna in tla zumtu thisen. Pharaoh ralkap hna an pil dih. Rili ralkap lei ah kan hruai. Mi luat kan si thisen thawngin. Amen. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van ah. Kan Zion lampi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral kan ṭhawnnak ah tei i zaangfahnak ṭhutdan hmaiah kan hruai. Saluatnak zarhpi an duh ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung bik. Zungzal kan sa lai van ah. Khamcia fa hna nih ka dawh kan ngei. Khamcia fa hna nih ka dawh kan ngei. Israel in ka cung tumtu thisen. Pharaoh ralkap hna an pil dih. Rili ralkap lei ah kan hruai. Mi luat kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van ah. Kan Zion khuapi cu mah hi a si. Kan Zion khuapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral. Cun tu cu speaker kan sawmnak caan si lai. Kha ṭha tuk. Zoh u law, nihin chun i Pathian bia kan van cawnmi hmangin zeidah kan i chap kan ti ahcun kan ral Satan ṭhawnnak a tei i kan ral Satan ṭhawnnak a tei a timi hi khoika zawn te dah a tei? A teinak zawn te nan chim kho maw? Satan ruangah a fak bikmi hell tla ding kan si. A ci ro ah kan comi sual ci ruangah hell tlak si cu. Kha hell tlakmi vialte kha thisen nih a ṭawl a then dih i Satan ṭhawnnak thisen nih a tei cang ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Ṭhawnnak a um khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi chungah khan tiah hla kan sa hoi i Bawipa zanriah kan hman caan paoh ah ṭhawnnak a um khuaruahhar ṭhawnnak khoika dah thisen ca ṭhawn ahohmanh nih an damter khawh lomi Pathian thil damter khawh ee a ṭhawng tuk. An Bible cahlun le bang ahcun te cakei nih a ṭial ai thenh kho maw? Ethiopia minak nih i kholh lengmang sul a tak a var kho maw timi khi sual ci kong kha chim duhmi si. A ci kong ho hmanh an ṭawl kho lo, an thenh kho lo, an i thleng kho lo. Khrih thisen lawnglawng nih a tuah khawh ee a timi te si. Cucaah nihin i kan cawnmi bia a van pemhmi paoh nih cun hla kan sakmi vialte zong hi a sullam nan theih thluahmah ko la. Jesuh a ti thi chungah a pilmi cu khoika thla kan pil la? Pil taktak si lo. Jesuh thisen Calvary tlang luangmi nih khan a sualmi hell tla ding keimah kha Pathian thin damter ka sual ci ṭawl dih cang hnu ah hi zumhnak i van kai kho ding ka simi thisen rian ṭuanmi kha ka theih ka zumhmi kha a thi chung pil tiah hla nih a phuahmi si. Tlawm tete khi a merh maw? Hi hla kan timi hi a zawn theng khi kheng lem lo khin a hel in van hel le tiva pa khat a um nunnak tinung khoika tiva ṭio tiva malava tiva asilo Jesuh hnak a luangmi thisen kha tiva bantuk khin hla a hei phuah sawsawh le zei tiva thla si nunnak vankainak tiva hmete kha lengmang kha rak si ko. Kha siah cun kan caan tlawmpal te tangmi kan van peh tuah lai a tanglei ah kan van kal ko rih hnek. Kan cawn cia me tanglei khan zong kha van lonh ko. No ka hrawng te khin kan van peh tuah lai mu. Hiti kan van chim tikah a fawi tukmi lo le hi ka fapa pakhat zong nih ziah ka pa Sailo pa khamhnak cu a va fawi ve ti le cu lio bak ah ka thinlung ah khin Thiang Thlarau nih a fawi lonak kong khei chim a ti cu. Nangmah te ni tuah le nai tuah kho hnga maw? Nangmah thisen luang sin thisen cu misual thisen cu Pathian nih a pom ṭung lo. Sual ci zong ṭawl khawh ṭung la lo. Vulei cang an le sahphiat vialte hman zong a ci a ṭawl kho lo teh. Sual nei lo lih chim bal lo Khrih thisen lawng nih pei ṭawl cu. Cu ca aw khamhnak man hi a fak tuk ti tu khan na cohlan la. Firi rumro in na ruah ahcun zei ah khin na rel lo sual la ti zong ah khin kan ti. Joseph kha Egypt ram i bawi a ṭuan lio ah a u le pawl kha purphiar an kal. An kal i si Joseph hmai an va kun i rawl kha a ronh a ronh hna le an rawl cawknak tangka cio kha an sawngkhoi ah a khumh a ti. Kha zeidah chim duh? Firi in rawl a pek hna. Firi in khamhnak Pathian nih a kan pek. Cu le a u le nih zeidah an buaipi? Firi na kan pek ti lawmh lei kap si lo khan a man kan cham ve hau. Tuah ve cham ve lawng te kha hi tangka double in nan ken le hi fasa khan nan palh rua. Hi kan sawngkhoi tangka um le kan van put ko hi hi. Cawknak man kan hmuh cang ko ee, pek kan hau lo an ti. Hi tluk firi si ko mi ah hin kan ralpa Satan nih lawmh zong thei lo dingin zumh zong zum duh lo dingin kan rak ruah cia ning lengmang khan sual tei ṭhatnak tuah van kai si ahcun Buddhist cawnpiaknak hai khat bak Jesuh sunlawinak a ek bak. Kha ca khan nihin chun te bia nan theihmi te nih hin tampi nan thinlung a rianṭuan la ti ka zumh ko. Zeitluk in dah a tem a tuar kan van zoh tuah lai kha. Isaiah 52 te a hme 14 an rak hmuh lio ah khan a mui a rawk tuk hringhran cang i minung hmanh a lo ti lo. Zei ruangah dah minung hmanh a lawh ti lo? Zei ruangah chim u kha van holh u palh u law kan rem la le nan cin ken thai la cu holh lo nan um peng ah khan cun cin zong nan cin ken lo sual la ti ka phang tuk. Zei ruangah dah minung hmanh a lawh ti lo? An tuknak ruangah. Zei ruangah dah an tuk? Zei ruangah dah an tuk? Aho sual ruangah? Oh, cu ca tihin nan ka leh cang la. Zei ruangah dah minung hmanh a lawh ti lo ka ti ahcun na ṭang nai cum la le keimah ruangah na ti la maw? Zei ruangah dah Pathian Fapa sual nei lo minung hmanh lo lo a mui ai rawk dih zei ruangah? Khati na ti tikah zumhnak in na van cohlan hi khan ai khat cu. Nangmah ca dawh si cu. A va mak ve. E Salm 22 17 18 le bangah ka ruh vialte zong an lang dih e. Hell mei chung i kan tuar ding vialte amah cungah khin ai hngat i tinak khi si cu. Kha next ah van kal tuah. Isaiah nga thum a hme panga ah hi thil pali a ṭialmi te khi si kan rel tuah lai maw? Kanmah timi kha keimah a ka thlen thluahmah cang. Zeicah zumhnak in kanmah nih kan i lak dih lai. Kha pakhatnak van rel hnik u. Bialek ah khin zeidah um lai? Keimah sual zei? Sualnak maw sual ci? Oh, Lai Bible cu sualnak khin a cawh viar le si Rom a ngan panga hrawng i sualnak timi vialte khi sual ci lawng te si la. Ai dang deuh a kawh ning maw? Singular S-I-N in a chim dih lai. Keimah sual ci kan ei hel ka tlak ding ruangah hi vialte ai in a tuarmi vialte hi a si a van ti lai. Pahnihnak van rel hna kaw. Sual si deuh ti lo kha. Sual ci si deuh ti hoi lo. A Bible ṭial ning te khan zei? Oh, keimah ṭhat lonak ruangah an tuk ee timi te hi ka van fianter la mu. Keimah hi biaceih bawi hei si ning law bia ka van ceih le mi a thatmi pa kha an van hruai le lainawng a si le tiah caan kan chiah. Cu cu ka nupi ṭapa hna va si selaw ai nangmah man a si khoi luat ko seh tiah bia chat ning law a dikmi biaceih bawi ka si la maw? Ka nupi ṭa si ruang ka luatter ahcun a dikmi biaceih bawi ka si la lo, ka rian in ka phuah la. Pathian cu tio dawtnak Pathian lawng a si lo, a dingmi Pathian zong a si. A dinnak zong a hman i a dawtnak zong a hman. Cuticun a kan khamh ning a si. Kha si ahcun pa pahnihnak tuknak a huah cu keimah ṭhatlonak ruangah a si kan ti cang te. Ngun hong chuak tuah ka hin kan tu tuah la nangmah na sual man ah kan in tu la maw? Kha hi ka fanu hi minung vialte sual cinei kan simi vialte aiawh amah ka hman. Amah pumpak khin lak lo ding si la maw? Nangmah le keimah aiawh ah hi sual cinei le sualnak a ci kan neih pin a tuah taktak zong tuahmi lawngte thinhang mi huat tam tuk tuahmi lawngte kan si. Cucaah biaceih bawi a dikmi nih cun hi a tuahmi sual ruangah tuk a hau tiah upadi ning in bia chah. An tuk lam ka han kun. Silo dir kun bu deuh khin na keng kha rem deuh in chia la fak deuh tuk khawh ding kha deuh khin aya khori kan tlaih pah ko he maw. Ke ngan tuk la khoi tuknak puan man ka pe kha puan ṭha ko hi kha tuk ruama ka fanu cu rua sin kan tu siang la lo mu. Ka fak deuh kan tuk lai maw? Okay, zei ruang kan tuk la? Ṭhatlonak ka tuah ruangah te. Ha kun deuh. Fak bak lai maw? Kha kha lio khan khoi apa seh ka van sawm apa. Midang cu ṭhala lo apa bak ka van sawm la maw? Kun deuh rih. Kha zoh law hi ka angun hi nangmah le keimah misual kan sual man kan ṭhat lo man tuk ding kan si. Atu a pa ka van cantermi hi a pa hi Jesuh ah ka hman lai. Ngun kha ka tuk lai i amah kiang a phak hlan ah khan nangmah nih tihin na hong khuh la mu. Thei la maw? Kha kha dawhawh si cu Jesuh an tukmi khi tuknak a huah cu Jesuh nih tuknak a huah cu nangmah le keimah ṭhatlonak ruangah a si. A mak tuk dawh. Kha ready ready kha one two three. Khu. Vei zeizat dan tuk? Vei thum ha. Vei 40 tling deuh lo an tuk kha vei zeizah? 40 tling lo si zeizah thla si? 1 minus 40. 39. A ruh vialte lang dih ee. Pathian nih zeiti a sual man ka tuk cang ee. Jesuh ka tuk a ti lo. Misual ka tuk cang. Ding tein bia ka ceih tinak a si. A va ṭha ve. Kha cu tikah zei hi fanu kha amah sual man vialte kha Jesuh nih a in dih cang te ko. A in dih cang hnu ah zeidah hi vei ah a thlarau van ah a van kai cang la. Silo pakhat te kan piah ta rih hna la mu ngun pa kha ṭhu rih. Raithawinak tu van i hruai la i vei ah raithawinak kan tuah piak la khi tlangval pa khi van hruai a sam in van hruai. Kha tu kal in kal ke pali pali na kut khan van kal rih. Oh, kha van hruai cang te khau. Kha tu cu tangah khan um. Tu cu dir khawh nga lo maw? Na ke pali bak in te oh te khan. Kha na khup in te ko kha cu. Na khup khan a zang dam deuh maw? Kha zoh law hi kum khat ah vei khat an sual raithawinak ah tuu an van hruai tawn. Kha ka pu Aaron van ka te. Tukum chung i ka sual man raithawinak ah tuu pakhat ka van i hruai cang. A thisen hi raithawinak ah hung ka pek piak. Kha van that. Alu alu lei khin that. Dung kha van thi. Tangah khin va tangah khin va thi. Ṭha tuk. A thisen an donh an donh i cu lio ah ngun kha zeitin dah um cung ah hin kai law na khup bil nangmah kha. A sual ngaihthiam si lo cun lung in cheh ding si lai. A thisen kha tlangbawi pa nih ai pu ti biakinn i hmun thiang bik timi a va kal i hmun thiang bik hi ah hmun sarih ah a va thehpiak. Pathian kha chum in meizik in a hong ṭum i thisen kha a zoh i Pathian cu a fim tuk tikah a thisen zohnak bak khan hi tu hi a mit a caw maw, a kebei maw, a zaw maw, fak maw, a hmul a tlong maw ti kha a theih khawh dih. Dotla si ko, saram thiang a si a ti ahcun Aaron sinah khan hi minu tu a van hruaitu misual hi ka ngaihthiam cang, a saṭil a thisen kan cohlan piak a ti. Aaron kha va chuak i hi kha lio ah khan ka van chim rih la minu a sual cazin an la lo. Kannih cu a cazin le anih ca sual tuk ti rum ka cazin dawh kan lak cu. Pathian a kan khamh ning kha lei kha si bak lo. Hi saṭil thisen bak dawh si cu. A lung a tling le a lungtlin lo ahcun hi Pathian an cohlang lo. Kha Israel tlangval vialte lung in chep cang u ti si ko. A lu a mit an se la le thi la. Atu an thih dawh a hngah cu minu lung in kan chep lai ma Bawipa kan chim tuah an ti. Cu lio ah a saṭil thisen kha zei Jesuh dawh si cu. Jesuh thisen kha Pathian a cohlan le e Salom ka fanu Bawipa nih na sualnak vialte an ngaihthiam dih cang ee ti lai i kha van dir tuah. Sual ngaihthiam na van si bakah zeidah na chim la, zeidah na tuah la? Zei ah? Ka sual ti la lo. Cu hlan ah zeitin na chim la? Kai lawm. Zumhnak i tuah hmasa cem ding cu kai lawm. Kai lawm lawng si lo, ṭah bu nan chim. Hell tla ding ka si ko mi maw van ka kai an ti lan ṭap cu kha ṭah bun kai lawm van te van ṭap. Ṭap deuh rih. Ka pu kai lawm tuk. Cu lio ah biathlam ngan pasarih a hme 17 18 ah an mitthli vialte Bawipa tu nih a hnawhpiak hna lai ee. Kan ṭap chinchin te la van kan kai tikah hin kan zia kan i zoh le van kai tlak kan si lo kan i hngal. Cucaah cun dahawh amah Bawipa leikap kha zoh u. He rulcuknak na sual kha zoh hlah. Dar rul Jesuh nan khamh cangmi Pathian thindammi le na sual ci ṭawlmi khi zoh la zum ti lawng te he dahawh a kan fialmi si cu. Kha lawmhnak kut bengh piak hna usih kan i lawm tuk. Kha kha si. Kha pathumnak van rel hnik u. Zei in dah luatnak kan hmuh? A inmi khi a man ah a pek cu. Khoika khin dek kan tang le a inmi dantatnak a van um hnu ah kannih kan luat, kan luatnak hmun te kha khoika in thla kan luat. A inmi dantatnak in kan luat. Khoika chung in dah kan luat? Hell tlaknak chung in kan luat cang. Kut beng usih. Na ziaza ruangah na luat lo. Amah Jesuh thawng lawnglawng hin luatnak kan hmu. Aw, a va mak ve hla kan sakmi vialte Jesuh thawngin ka dam cang, Jesuh thawngin khamh ka co cang, Jesuh thawngin kan ti lengmang mi zong khi tuchun kan cawnmi hi dawh si cu. Fiang huaha loin sa tuah hlah usih. Kha palinak van rel u. Taksa damnak, thinlung damnak, thlarau damnak a dihlak te hin an tuknak vual thawng in kan hmu dih ee. A mak tukmi cu vei 30 le vei kuan tuk kha aw. Tunai hrawnghrang i sibawi te nih risat an tuahmi ka rel le ka hmuhmi cu minung zawtnak hi group ah an ṭhen. Thisen he pehtlaimi paoh one group, thisen sang he niam he thlum he ruh he pehtlaimi vialte group khat, thluak he pehtlaimi vialte group khat ti an ṭhen le a dihlak an van fonh le 39 vei 30 le vei kuan tuk ee. Jesuh rak tuar timciami an a tling dih le vulei fimnak tu nih kan dawi kho lo le kan thei rih lo. Kan van theih tikah aye hika lengmang pei si ko hi ti hi kan van hmuh cio a si. Moses chan lio ah thinghmui a zawmi cu hawi sinah chia hna hlah a dang tein kulh leng ah chia hna u ti. Cucu kum thong a van rauh hnu ah sibawi te nih zen te chawnh khawhmi zawtnak cu khoika thla chiah ding si ka dawt. Chawnh khawhmi a zawmi khoika thlan chiah hna. Isolation room ah a chung le zong nih zoh hlah un ti. Moses lio ah khan a tuah diam cang. Cucaah Bible bia hi dawh a neh hnu kan dawi lengmang ko cu. Kha next ah zeidah um ne? Kan van khar pah cang lai panga tling lai hi. Next ah van kan kal piak tuah. Oh, khi khi nan thinlung i a um dingmi biathlam 12 le Rom pariat chung ka ṭialmi te khi kan rel manh tuk ti lai lo nain ka fianter la. Tuchun ah kan chim le khamhnak kong na theih le nai fiang bak. Nai fianmi te kha zumh a si kan ti cang. Kha cu lio te cun kha hika ka van fianter hlan ah Bible pakhat ka rel la. Efesa pakhat teo a hme 13 kannih nih khamhnak thawngṭha kan theih i kan zumh hnu ah Pathian nih a fa kan si chingchiahnak ah a thlarau a kan pe. Zumh hmasa hnu lawnglawng ah khamhnak thlarau kan thlarau thi kho lo le amah thlarau a van i fonh cang i cu thlarau van i fonhmi te nih cun thlarau duhnak le a kan hruai ve cang lai. Khamhnak fian hlan ah thlarau in chingchiah um bal lo. Mah dinfelnak pawl Thiang Thlarau nih a nganh hna, a fuh hna lo. Zeicah Jesuh dawtnak a vel leikap khan an fuh lo. Cucaah cun hika zong ah hin khi tlangval pa te khi khamhnak ai fiang cang. Ai fian cang hnu ah a tlu sual le zu ma din sual ma zeidak a va tuah sual hei ti ko usih kha. Minung hi khamh kan co hnu ah ding hirhiar tein kan um um khawh si ko lai nain a um kho lomi kan tam. Thinha na ra sual ko. Khamh kan fian hnu bak ah maw? Cucaah dawhawh ziazai khamh tlau kong a chimmi ah khin zeiti vial an sual ah dah khamh a tlau? Nupa sualnak ah maw khamh tlau? David a tlau ṭung lo. A vapa hmanh thah rih kha. A si ah teh zei zawn a thlatlau? Ti lengmang sual fak paoh hi kan nih tlaunak ah kan ruah. A siah mi huat na neih ziar mi te lang lo mi hual kha khap tlaunak si maw? Kan nei viar ko khamh kan co hnu ah hin. Cucun nikhat hnu nikhat kan thenh cuahmah ding le kan tei peng ding ah Bawipa nih a kan chiahpiak le cucaah Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau ra lai e. Tunai ka chim i khamh fiannak kha van kainak thlarau lawng a si, indwelling spirit, outpouring spirit a um rih. Amah Pathian ṭhawnnak in a thlarau in hi a van kan bawmh tikah cun kan chung a nungmi thlarau he khan rian an ṭuanṭi tikah a cak tuk. Ningzah zong um ti lo, ralchiat zong um ti lo. Sual lei zong um ti hoi lo ti khin a kal viar tei a fawi tuk cang. Kha khi pa khi hi kan ralpa Satan a dir i Satan nih zeiti Satan kha mui kan hmu kho lo na thinlung in na ruahmi te kha si la maw tahchunhnak ah tunai angun kha van kai ding in a zumh cang ai fiang a thinlung te Satan nih zeiti Bawipa Pathian angun hi van kai ding ai tlak lo Zeicahtiah a nun a thiang lo. Hi sualnak a tuahmi zong tampi um rih. Ka theih dih, a herh an ka ka chim ka phuan khawh dih tiah Satan nih a ti. Na duhning na van um lo hell ka tla ṭhan sual hnga maw na timi kha zei Satan aw. Nangmah aw si lo, Pathian aw si lo. Kha lunghrinnak na van neihmi kha Satan aw Biathlam a ngan 12 a hme pasarih khin 12 tiang a ṭial. Van in an hlonh cang i hi vawlei cung minung vialte chun he zan he hleng ding le deh ding ah vulei ah kal cuahmah ko ee. Tu zong kanmah sin zong phan ve cang le a thin a lin tuk cang le caan tawite lawng ngeih cah ti kha Satan sin a rami lunghrinnak. Cu lio ah Jesuh nih zeiti hi Biathlam hi ka kan ṭialmi Rom pariat thum hnih in thum li tiang ah ka zul u Pathian kanmah le ṭan ahcun aho nih dah sual an kan phawt khawh ti lai kha kha ka thum hnih Pathian hme ca thin dam cang cu ziah hme sualnak in hell na tla la ti lengmang cu Pathian hme kanmah le a ṭang cu Satan cang ti hlah i lun hlah mi zong nih nangmah hi hme maw an in ti zongah i lun ti hlah nangmah le nangmah hmanh ai tin daka kan nun hi kai ka lungtling lo an ti mi zong kha hell tlaknak si lo i cu tikah zeiti a van peh rih mi cu a fapa hmanh a kan pek ti thil dang vialte zong kan pe hnga lo maw cu hlei ah thihnak a tho ṭhan mi fapa Jesuh kha pa orhlei kam ah ṭhu in atu tiang in a kan chimpiak lengmang ko. A va mak ve kha lio ah Jesuh nih ti khan a ti ve Satan a ti ve aho bia dah na zumh deuh lai ai ka kham a tlau ko rua hell ka tla rua la timi kha Satan bia nai lun a si i ṭih a nung tuk. Cucaah hika zong ah khin Mirang holh ah ṭial ko khi Father ka pa the devil is right Satan nih sual a puh lengmang mi kha ka fanu Angun cung a chimmi kha hmaanmi lawngte si ko ee but sihmanhsehlaw a puhmi sual man vialte kha Fapa Jesuh keimah nih a man ka pek piak dih cang i ka thisen a luang i vailam ah thihnak ka tuar piak cangmi pei a theih le a zumh cu cucaah hell ta ding si loin van kai ding a si ee ti hi Jesuh nih a kan chimpiak peng ve. Cu lawng si lo an lungpian har tuk la ti le Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau van kan kuat hoi le bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong te fiannak kan pek. Pathian fa kan si zong kha a kan hngalhter i cun Jesuh nih Baibal a chimmi bia vialte hngalh khawhnak zong a kan fianter thluahmah le thlacam zong amah nih a kan bawmh, thangṭhat zong a kan bawmh. Cucaah tu bantuk i biakinn i kan thangṭhat zongah kanmah sak i kan sak ahcun kan re thei. Bawmtu Thiang Thlarau na van kan bawmh mi met daw timi mu the presence of God amah thlarau he kan van sak den kut thlir hna cu a nuam tuk. Cun kut bengh zong a nuam tuk. Kut thlir kut bengh le aw thangpi sak kan i harh rih mi kha kanmah minung cawl in kan cawl lio si. Thiang Thlarau he cun zaang a dam tuk, a nuam tuk le cim khi si ti hoi lo. Hi cucu Pathian bia na kan cawnpiak mi si. Hi kha next ah zeidah um? Dongh cang rua dah ka ti ko i. E kha kanmah tuahmi ai tel ko ti ruatmi ca Bible cang thum te kan rel ta la mu. Minung tu ai tel bak lo timi te hi Efesa 2:8 thangpin van rel u. Amen. Ṭha tuk. A tang cem Timote khi si ko seh. Pakhat pakua van rel u. Amen. Next ah van kal rih. Minute panga lawng kan nei. A dih ma? Pakhat tang rih lo ma? Eh, ka te khi. Jesuh kha Lanhtak puai zawh ah Jerusalem ah a va kal. Lanhtak tuufa innka kong kan cawnpiak cang hna maw? Jesuh vailam i a va thih te nak ding kong chimtu si cu. An tlaih i tlangbawi pawl zung ah bianceih Sanhedrin zung ah member 70 an oka ṭha pa Kaiafas hau in bianceih le than duh tuk. Cu tikah zei bia dah an chah kan ti ahcun Matthai 26 nga kua 61 ah ka zul u tlangbawi upa le cawnpiaktu hna nih thah awkah a sual an kawl. Lihchimmi tette tampi an chuak ko nain thihnak tlak sual a tuahmi pakhat hmanh an hmu lo. Khungzung High Court nih sual a hmu lo. Zeidah si la hmuh lo ahcun na luat ti ding. Nan Bawipa Jesuh a luat kho lo ee. Zei ruang ah dah luat khawh lo? Keimah ruangah van ti rih u. An dawt tuk ruangah luat kho lo cu. A thisen luan hau. Pathian thindam hau. Pilot zungah bia va ceih seh Rom upadi ning in an ti le pilot zungah bia an ceih ṭhan. A nupi zong nih eh first lady nih kha a bia na ceih lengmang mi kha miding dawh si cu harnak ma pe sual lai ci. Zahan ka mang ah dawh ka hmuh le ka theih aw a ti. Pilot nih bia chahmi cu zei Luka 30 13 14 ka zul u. Pilot nih mipi cu a thawh hna i ka sinah nan ratpimi Jesuh he ka kherhlai lengmang i thihnak tlak sual a tuahmi pakhat hmanh ka hmu lo. Khungzung sang deuhmi na hmu hoi lo ai. Jesuh Bawipa luat kho lo ee. Zei ruangah dah luat khawh lo? Thang deuh in chim u. Keimah ruangah. Hi keimah ruangah ti ka chimternak ah hin mino a ṭapmi an tampi cang dakaw. Oh, cum a si. Keimah ruangah ma luat khawh lo. Pilot nih van hal hna le khoika khuami dah si? Galilee peng Nazareth khuami si an ti. Atu Jerusalem cu Hakha myodaw bantuk ah ka canter la. Nazareth cu Thlantlang myo nih ka van chiah la mu kan lungpiang ding ah. E si maw? A si ahcun khika Galilee peng i an siangpahrang pa uktu Herod tu Lanhtak puai zawh a ra ve le amah nih bia ceih seh a kong theih deuh la. Va hruai le a pa nih kum hnih tang pa ngakchia thah i Jesuh that kho lo kha fapa kha Herod a si ve cang. Ka pa thah khawh lomi keimah nih that cang ning law a ti le bia hal he lo he a kher hlai le Jesuh nih ka khat hmanh a let lo. A biachahmi cu ka zul u Luka 30 15 16 ah Herod zong nih a sual a hmuh lo caah keimah sinah a run thlah ṭhan. Fung in ka tuk lai i ka chuahter lai tiah a ti hna. Hai khawt pathum na luat na ne nangmah dawt tuk rung a luat kho hrim lo ee. Zeitluk mi van ṭha hme na si. Aw, hell tla lo van kai nun timi hi te hi dawh si cu kha. Thaizing le tuzan thok khan cun van kai dingmi zeitin thla kan nun awk si la timi kan kal cang la maw? A ṭha tuk, a ṭha tuk. Vailam ah an hei kalpi i misual pa an tlaih hmasa. A duh lo, vailam i kut le ke khenh an thi naisai lo. He lo he ai sual ai tal a duh na lan tlaih bawl lan khenh chih tikah a cawl kho ti lo. A kaan chiat a serh hna an ti cu Mizo holh khin Bible chung um lem lomi a pawng bia khi tampi an ṭialmi ka rel le nanmah Rom ralkap na nupi kha nau cung in va thi seh a mit va caw seh ṭek nih in tlak hna seh nan inn kha cim seh law va thi u va pul u tiah vailam cung misual pa nih chiat serh hna le an ṭi ngaih a nuam lo tuk an ti khatlei pa an van tlaih ve le cu ṭhiamṭhiam Jesuh caan a phan. Isaiah 53 a hme paruk le pasarih ah ka zul u tha awk ah an kalpimi tuu bantuk le a hmulmi awk an hruaimi tuufa bantukin Jesuh cu awn au lo tein a um. Zei ruangah nangmah ruangah si. Luat duhsah luat kho tuk te. Vailam ah cun keimah caan phan a ti le vailam video khi ṭha tein va zoh u law tlaih i hnuh hau lo amah tein vailam a fuh lai. Nangmah ruang bak ah a si. Rom ralkap tu nih khin a keng hna an van nam le tawṭawk hna an van chuih sawsawh le si. A vailam ah it an ta an thlai. Zeidah chim la chiat a kan ser ven kan thi dih la kan mitcaw dih la an ti lio ah zeiti ka pa an sual ci vialte zong thisen in kan thianter dih cang ko hi na thin a dam cang kha aw na ngaihthiamnak te hi van nunpi peng ko tiah thla kan campiak le Rom ralkap ca lawng sin nangmah keimah ca thla cam cu cu hnu ah zeiti donghnak cem timi cu aa lim cang a ti i a lu khun i a thi aa lim cang ti cu zeidah aa lim rian mai lim zei hme ti a buai tuk Kawl holh ah ṭha cem. A hmuh PB a hmuh cu zei misual cu hell ah tla seh. Sual man thihnak Rom paruk 23 sual man thih sualmi thlarau hell tlak timi kha a dih cang a um ti lo ee a hmuh PB a ti i a lu a khun i a thi. Cu tluk i dawtnak Pathian, daihnak Pathian a sinak te tuchun ah kan cawng i hi pinah awṭawm in hohmanh um ti hlah u. Jesuh thisen nih na sual ci a ṭawl dih Baibal ah kan relpiak hna. Pathian thindamter Baibal ah Jesuh chimmi bia Baibal an ṭialmi ning tein kan chim. Sailo pa kum cu amah a chim hnu lawngah kan zumh khawh bantukin van kainak zumhnak hi Khrihfa member luh hi si lo, thangṭhat hlasak hi si lo. Thi le van na kai la maw tiah hal te hna u. Ka kai men la, ziah na kai men la, Khrihfa upa pei ka ṭuan cu. Eh, Khrihfa upa ṭuan ruangah van kai Bible um lo caah hell na tla la khah. Praise and worship hna pei kai tel mino hruaitu ka si cu. Ai Bible um lo mi na chim caah hell na tla la khah ti ding. Thawhlawm pei ka thawh cu ee Bible ah van kainak ding thawhlawm ai pehnak kan hmu bal lo hell tlak dawh na sin an ti hna la nang cun in hal tikah thi le van ka kai la ti nai zum maw zum e zei ruangah dah ka kai la tiah na chim ngam vei mu hell tlaknak cu sual ci kan neih ruang le Pathian thinhun ruangah hell tlak a si le Efesa ngan pahnih a hme pakhat ah ai ṭial le cu vialte cu Khrih thisen a luangmi nih khan sual ci a ṭawl dih cang i Pathian thin a damter cang timi Pathian biatak ka theih i a zumtu ka si caah van ka kai lai. A hmaan bakmi van kainak kha ka si. Ziaza lei kap i chimmi paoh kha cu khamhnak kong an pemh deuh lo tinak a si ti kha tuchun kan cawnmi Bawipa nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Siahcun vei in thlacamnak te nei colh ko si lo hla sa a caan hi panga tling cang le si vei in thla kan cang kha dir tau sih. Cun a dih hin rawl ei colh si ko la lo ma siapa. Si ahcun vei in thla kan cam dingmi cu zeidah si lai tu chun kan cawnmi hmangin Bawipa thlarau khamhnak thawngṭha ka rak i fian deuh tawn lomi vialte tuchun ah hin a salpa hmangin Fiang tin ka theih caah kai lawm na ti lai. Sual ci kan neih ruang le Pathian thinhun ruang hell tlak ding a simi zong na bia hmang in ka theih i cu vialte lila cu keimah nih si loin na fapa Jesuh nih Calvary tlang a thisen luangmi thawngin a ṭawl dih Pathian thin damter cang ti zong ka theih cah kai lawm. Bawipa na cungah kai lawm, Fapa Jesuh cungah kai lawm. Khamnak thawngṭha ka theihmi cungah kai lawm. Ka thlarau a luat cang, a zalong cang ti kha si lunglawmhnak tu na chim la maw? Cun tuzan pasarih pumhnak kan nei te lai i pumhnak ah khan tling tein si pehzulh khawh kan i zuam rih lai. Thaizing ah khamh ciami fa hna zeitindah kan nun lai i nun lio ah nun khuasau hau, ngandam a hau, cu vialte cu kan chim cang la. Thiang Thlarau rianṭuannak zong kan chim chih cang lai cah khan biatak te ngaih dingah kan in sawm hna. Kha nan nih bu hi hallelujah nan chim le chim lo ka thei lo nain kan kut thlir tuah seh. Hallelujah vei thum te kan au hnu ah khamh lawmhnak kong ah hi vei ah thla camnak kan nei lai. A donghnak keimah nih ka van khar te ko lai. Hallelujah vei thum au tuah seh. Hallelujah. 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 A nungmi kan Pathian Bawipa kan nih kan Pa tuchun caan ah hin Bawipa nangmah na kan umpi lam na kan hruainak thawngin tu bantukin caan ṭha caan sunglawi na kan pek i thlarau khamnak thawngṭha kan theihmi vialte cungah kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. O sual ci kan neih ruangah le Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan simi kha Bawipa kan Pathian Fapa Jesuh a thisen a luangmi thawngin kan sual ci ṭawl khawh lomi vialte Pathian thinlung ah ṭawl a thianter dih cang i cu lawng si lo ve Pathian thinhun a damter timi kha Cathiang hmang in na kan theihter cah kan i lawm. Na min sunpar chin ko seh. Bawipa kan Pathian, kan nunnak ah hin Bawipa sual ci ruangah kan nun ai rawk mi a tam tuk cang. Sual cu kan i ziak tuk cang. Kan kaan a chuak, kan thinlung ah a lang lengmang ko. Kha vialte kha Jesuh thisen luangmi thawngin ṭawlpiak le Bawipa damter a si cang. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tu cu hlan vialte awṭawmnak in a min men Khrihfa simi vialte hna um sual ahcun fiannak nangmah nih van pe hna, thlarau mitvannak van pe hna law Efesa 1:8 na chim bantukin 2:8 ah khamnak thawngṭha kan theih kan zumh hnu ah Pathian nih a fa kan si hngalhnak le chingchiahnak ah a thlarau a kan pek na timi bia hmang in le Johan a ngan pakhat a hme 12 zongah a zumhnak in Pathian a zummi hna cu Pathian nih a fa sinak a pek hna. Nu le pa hrin si loin Pathian hrimhrim khan pa a si cang tiah na timi le Thiang Thlarau nih cun Pathian fa an si a hngalhter hna na ti bantukin Thlarau Thiang Thlarau nangmah nih hngalhnak van pe hna. Hi Salm chungah na ṭialmi cu Pathian nih a biatak a thlahnak hmun ah mizaw zong an dam na ti. Cucaah tu zan a rami lakah hin hi tharifak khufak chunglei dam lo neih ko bu a rami an um ko la. Ka pa an zawtnak vialte na bia ning tein dam cang hna seh. Thinlung ṭemṭawnmi vialte van kai ding nun hmanh an neih ko bu ah hin nu le va karlak ah fale kong ah lung thinhan beidonghnak vialte Thiang Thlarau nih kangh dih cang seh law a chunglei in sui bantuk a sunglawimi lunglawmhnak tu corh cang ko seh ti zongah thla kan cam. Kan i lawm tuk. Tu kan dih hin Khrihfabu nan kan danghmi ti le rawl zong kan ei rih lai. Nangmah tu nih ti le rawl kan petu Khrihfabu chung thluachuahnak tlung seh law ti le rawl a ser taktak tu hi nangmah na si zong kan hngalh i Thiang Thlarau nih lunglawmhnak le taksa damnak a kan pek chinnak tirawl a can khawh nakhnga kan dihlak kan nunnak kan rawl kan caan tangmi vialte na kut ah kan in ap ṭhan. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hei kha an i lawm. Tangah.